Hoy vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón en un nuevo corazón. Y esta es la razón. Amo, mi amigo, ningun hende por okupá e lugá. Un dia m'a dunabo den mi kurason pa bo por dirigí. Riba un dia spesial, nunka mi por lubidá kon b'a yega na mi bida i pa transformá mi bida di un bida di doló pa un bida di amor i ku awe mi tin goso. Oh sí. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Nunka mi ke separá di bo, semper bai mi keda serka bo. No tin nada mas dushi ku amor. Ai t'amo. Mi amigu i mi mas di amor. Mi alma ta sediento di bo spiritu fiel, mi'n por biba sin dje. Nunka mi por lubidá kon b'a yega na mi bida i b'a kita mi tristesa i kambi'é den alegria. Nunka mi ke separá for di bo amor i bo kalor. Hesus, bo ta mi goso. Oh sí. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Nunka mi ke separá di bo, semper bai mi keda serka bo. No tin nada mas dushi ku amor. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Tabata Hesus ku ta biba den mi bida, ku ta briya ku esplendor den mi kurason. Mi Hesus, mi Señor, den mi kurason. alabanza, Jehová. Recibi honra, oh Dios, aleluya. Te adoramos, mi Rey, aleluya. Bo ta precioso, bo ta maravioso, Jesús. No tin manera, oh Dios, aleluya. Nos ta agradecido, awe mainta, Jehová, pa e precioso dia, Padre Celestial. Caminda bo a regala nos, Padre Celestial. Nos a drumi, Padre, nos a lanta, Amarte Jehová. Por solo tu a ti, misericordia, Señor, aleluya. Tin hopi, Padre, a bay drumi, Señor, nan no a lanta, Amarte Jehová. solo a P'esey, ti, Dios de gloria, nos Señor. agradecemos, Señor, pa e privilegio, Dios, aleluya. Amarte Nos no ta solo a mihó cu otro na ti, Padre Celestial. Por tu Señor. misericordia, Jehová, bo a lanta nos un Y dia no mas, mirar Señor, awe mainta, Jehová. Nos a bin, Señor, pa duna bo honra y alabanza, mi Dios. Nos Seguir tu agradecemos, Jesús, caminar, aleluya. Bo merece Señor. honra y alabanza, Padre. Danki, Jesús, Seguir aleluya. sin Danki, mi Dios, desmayar, aleluya. Danki, mi Rey, aleluya. Bo ta grandi, Señor. Bo ta precioso, mi Postrarme Rey. ante No tu tin manera, oh Dios, altar, aleluya. Recibi Señor. alabanza, mainta, Padre. Recibi Y adoración, no oh Dios, mirar aleluya. Nos a bin, papá, pa alabarte, Señor. Pa duna bo honra y alabanza, Jehová. Seguir Recibi tu alabanza, Señor. caminar, Recibi adoración, Padre, Dios de gloria. Nos ta un pueblo, Padre Seguir Celestial. sin Cu a bin pa alabarte, Dios de gloria. Nos a bin pa duna bo alabanza, Señor. Nos a bin pa duna bo Postrarme honra, ante tu mainta, Jehová. altar, Nos a bin, Padre, pa gradici, Señor. Pa tur locual bo ta haciendo pa Y no nos, awe mirar mainta, aleluya. Recibi honra, Padre. Recibi alabanza, Jehová. Recibi honra, oh Amarte Dios, solo a aleluya. ti, Precioso ta nos Dios, aleluya. Nos Dios ta alabanza. Recibi honra, Amarte Padre. Recibi solo a alabanza, awe mainta, ti, Jehová. Recibi alabanza, Señor. Recibi honra, oh Dios, Amarte aleluya. solo a ti, Señor. Y no mirar. Gloria a Jesús, aleluya. Bo ta digno, Señor, bo ta precioso, mi Rey. No tin manera, oh Dios, aleluya. No tin como tu awe mainta, Jehová. Bo ta Dios real, Padre. Bo ta Dios precioso, mi Rey, aleluya. Recibi alabanza, Señor. Recibi adoración, awe mainta, Jehová. Nos ta agradecido, Jesús, aleluya. Nos ta agradecido, awe mainta, Jehová. Nos ta donando alabanza, Señor. Nos a bin cu gratitud, awe mainta, Jehová, aleluya. Precioso ta nos Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan ricamente, awe mainta, aleluya. Nos a bendiciona nos, awe mainta, aleluya. Caminda nos a lanta, awe mainta, aleluya. Dios ta dunando nos bendicion, awe mainta, aleluya. Cuminsa alaba Dios, awe mainta, aleluya. Abo cualke caminda bo ta, awe mainta, aleluya. Na Kosovo, aleluya. Na Aruba, aleluya. Na Colombia, aleluya. Na Venezuela, aleluya. Na Suriname, awe mainta, aleluya. Ban hunto pa alaba nos Dios, aleluya. Paso nos Dios ta precioso, aleluya. Ta digno di alabanza, ta digno di gloria, aleluya. Cualke caminda bo ta, awe mainta, aleluya. Cuminsa alaba Dios, aleluya. Si bo ta na cas tambe, aleluya. Exalte su nomber, awe mainta. Dun'e honra, awe mainta, aleluya. Pa tur locual Dios ta haciendo pa nos, awe mainta, aleluya. Dun'e un agradecimento, awe mainta, aleluya. Bisa Dios, danki pa tur locual bo ta haciendo pa mi Jesús, aleluya. Bo merece honra, aleluya. Bo merece alabanza, aleluya. Recibi honra, Padre. Recibi alabanza, Jehová. Padre, bo ta grandi, Jesús. Bo ta grandi, poderoso Dios, aleluya. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús, aleluya. Padre celestial, Dios de gloria, recibi alabanza, awe mainta Jehová. Caminda nos a bin dilanti di bo Padre. Pa duna bo alabanza, Señor. Pa duna bo honra, awe mainta Jehová. Padre, glorifica bo mes, awe mainta, Padre. Bo ta Dios digno di alabanza, digno di gloria, Padre. Toca nos manera especial, awe mainta, Padre. Cada vida cu tin, awe mainta, Jesús. Cada niño cu tin, awe mainta, Jehová. Padre, nan ta ta dilanti tu presencia, Señor. Cu tu presencia toca nos awe mainta. Cu tu presencia nos yena awe mainta. Glorifica bo mes awe mainta, Jesus. Paso bo ta grandi, Padre. Bo ta precioso, Jesus. Aleluya. Caminda awe mainta ta bo dia, Padre. Ta dia, Señor. Pa nos tuma tempo, Papa. Pa nos duna bo alabansa. Pa nos duna bo honra, Jehová. Pa tur locual bo ta haciendo pa nos, Padre. Oh Dios de gloria. Tur locual bo ta haciendo pa nos, Papa. Ariba e cruz Calvario, Jesus. Aleluya. Danki, Padre. Nos no tin palabra, Jehová. Cada dia, Dios de gloria. Pa tur locual bo ta haciendo pa nos, awe mainta. Aleluya. Nos ta duna bo alabansa. Recibi honra, awe mainta. Recibi alabansa, Padre. Recibi alabansa, awe mainta. Recibi alabansa, awe mainta. Nos ta duna bo honra. Nos ta duna bo alabansa. Pa mi bo merece tur gloria. Tur alabansa awe mainta. Jesus ta pa bo, Jehová. Padre celestial. Bo tin un pueblo, Dios de gloria. Awe mainta, Padre celestial. Toca e bidanan cu tin awe mainta, Jesus. Kisas cu tin hopi awe mainta, Padre. Pa cualkier motibo, Dios de gloria. Nan no por t'ey awe mainta, Papa. Bay toca nan caminda nan ta, Señor. Bay bendiciona nan caminda nan ta, Jesus. Aleluya. Si cualkier nan ta malo, Padre. Bay sana nan, Papa. Bay pasa bo man sanador awe mainta, Jehová. Bay sanando, bay libertando, bay kibrando e cadena awe mainta. Bay lantando, Jesus, aleluya. Bay lantando e debil awe mainta. Bay lanta esun cu a cay awe mainta, oh Dios, aleluya. Precioso ta Dios, aleluya. Alaba Dios, awe mainta, aleluya. No keda keto, awe mainta. Dun'e honra, dun'e alabansa, dun'e tur gloria, dun'e tur alabansa. Trece tur locual bo a trece pe awe mainta. Ta alabansa, ta un gloria, aleluya, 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 aleluya. Bo ta grandi, bo ta precioso, bo ta digno di alabansa, aleluya. Hay poder na sanger di Jesus, awe mainta. Clama na sanger di Jesus, awe mainta. E ta digno di alabansa. E ta digno di gloria. Cuminsa alaba Dios, awe mainta, aleluya. Cualkier caminda bo ta, awe mainta, aleluya. Cuminsa gradici Dios, awe mainta, aleluya. Pa tur locual e ta haciendo pa bo, awe mainta, aleluya. Si bo a lanta riba e cama, awe mainta. Duna un gratitud, awe mainta. Duna un alabansa, awe mainta, aleluya. Paso bo ta grandi, mi Dios. Bo ta precioso, mi Rey, aleluya. Santo ta Dios, aleluya. Te adoramos, mi Jesús. Te adoramos, mi Dios, aleluya. Te adoramos, papá. Te adoramos, mi Rey, aleluya. Bo merece honra, Señor. Bo merece alabansa. Habri porta di cielo, awe mainta. Manda nubia pa nos, Señor. Manda nubia pa nos, oh Dios, aleluya. Nos mester di Dios, Señor. Nos mester di Dios, aleluya. Nos mester di bendicion, awe mainta. Nos mester di Dios, Padre. Toca e bida awe mainta, Señor. Toca e bida awe mainta. Transforma e bida awe mainta, Papa. Nos mester di Jehová. Nos kier un toque di awe mainta, Padre celestial. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Alabanza a Dios de gloria. Ata e bidanan, Señor. Ata bo yiunan awe mainta, Dios de gloria. Cu presente nan aki awe mainta, Jehová. Nan a bin pa alabarte, Señor. Bendiciona na manera especial, Señor. Bendiciona e bidanan awe mainta, Papa. Bendiciona na manera especial, Señor. Bendiciona bo iglesia, Señor. Bendiciona bo pueblo manera especial, oh Dios. Alabanza, Señor. Cada bida, awe mainta, Dios de gloria. Cada pastor, awe mainta, Dios de gloria. Cu tin cu trece bo palabra, Jehová. E palabra cu ta cambia, Señor. E palabra cu ta transforma, Dios de gloria. Padre, usa nan, Papa. Usa nan, awe mainta, Dios de gloria. Caminda bo pueblo, Jesus. Cada dia, Padre, nan mester un palabra, Jehová. Un palabra pa toca nan, Señor. Un palabra pa liberta nan, awe mainta, Dios de gloria. Paso bo conoce nan. nan nesesidat, Padre. Bo sa kiko nan mester awe mainta, Dios di gloria. Manda bo palabra, Señor. Manda bo palabra, Dios di gloria. Glorifiká bo mes, Señor. Ata bo siervo awe mainta, Dios di gloria. Ku tin ku trese palabra, Hesus. Padre, us'é manera spesial, Papa. Dun'é palabra na Dios di gloria. Kaminda, Señor. Manera Jeremias a bisa, Señor. E no sa papia, Jehová. Ma abo, Dios di gloria. Glorifiká bo mes awe mainta, Padre. Us'é, Señor. Us'é manera spesial, Dios di gloria. Pa e por trese palabra na Dios di gloria. Glorifiká bo mes, Señor. Pasobra bo ta grandi, Hesus. Bo ta todopoderoso, mi Rei. No tin manera, bo Dios di gloria. P'esei nos ta konfia, Hesus. Pasobra bo ta Dios real. Bo ta Dios poderoso. Bo ta Dios ku ta skucha. Bo ta Dios ku ta atendé. Ora nos yama, bo Dios di gloria. Glorifiká bo mes, Señor. Pasobra bo ta grandi, Padre. Bo ta mesun Dios ayera. Bo no kambia, Jehová. B'a keda mesun Dios, Padre Selestial. Ta nos a kambia, Hesus. Ta nos a kambia, Padre. Ma abo no a kambia, Dios. B'a keda mesun Dios ayera. E Dios ku tabata hasi milager. Aya, bes ayera, Hesus. Ta e tin awe, aleluya, pa semper, aleluya. Gloria al Señor. Poderoso Dios, aleluya. Ata famia di pastora Hesus. Ta den tus manos, Dios di gloria. Glorifiká bo mes, Señor. Toka na manera spesial, Señor. Toka e famia di pastora, Dios di gloria. Papa, glorifiká bo mes, Señor. Toka na Dios manera spesial, Señor. Bendishoná e famia di pastora, Padre. Bendishoná na manera spesial, Dios di gloria. Bo ta su Dios, Padre. Bo ta Dios poderoso, Hesus. Padre, ta bo a yam'é, Dios di gloria. Ta bo a yam'é, Papa. Pa prediká bo palabra, Señor. Warda Dios di gloria. Kuida nan, Señor Hesus. Kuida nan, Padre. Protehé nan, Padre. Kualke kaminda nan, Señor, nan buta nan pia, awe mainta, Hesus. Bo t'ei huntu ku nan, Padre. Bo t'ei huntu ku nan, Señor. Protehé nan, Padre. Kuida nan, Señor Hesus. Aleluya. Padre, ata Jovi, Padre, ta den tus manos, awe mainta, Padre. Kubri hóben aki, Señor. Ward'é pa bo, Dios di gloria. Bai toka su kurason, Padre. Toka su kurason, awe mainta. Toka su mente, Dios di gloria. Padre, ward'é, Dios di gloria. Kuid'é, Dios di gloria. Kuida e famia di pastora, Hesus. Kuida nan awe mainta, Padre. Kuida nan, Hesus, aleluya. Ta den tus manos, Padre. Ta warda bou di bo ala, Padre. Bo ta warda nan den bo ala, Hesus, awe mainta, Padre. Glorifiká bo mes pa nan, Señor. Glorifiká bo mes pa nan, awe mainta. Toka na manera spesial, Señor. Toka na Padre Selestial. Laga bo Spiritu Santu, Padre. Kubri awe mainta, Jehová. Kualke plan di enemigu, awe mainta. Ku a lanta kontra di nan, Señor. Nos reprendé den nòmber di Hesus. Nos reprendé Hesus, awe mainta. Den nòmber di Hesus. Kualke plan di enemigu, Dios di gloria. Padre Selestial. Glorifiká bo mes, Señor. Pasobra ta bo a yam'é, Dios di gloria. Ta bo a yam'é, Padre Selestial. Ta bo a yam'é, Dios di gloria. Pa prediká bo palabra, Señor. Awe mainta, Dios di gloria. Kualke enemigu, Papa. Kualke plan di diabel, Hesus. Awe mainta. Nos reprendé den nòmber di Hesus. Aleluya. Nos no ta uni huntu iglesia, Papa. Nos reprendé, Jehová. Kualke plan di enemigu, Señor. Ku a lanta, Hesus. Aleluya. Poderoso Hesus. Den nòmber di Hesus, aleluya. Bo ta grandi, Jehová. Bo ta poderoso, Señor. Ata bo iglesia, Hesus. Ata bo yunan, Padre Selestial. Awe mainta, Dios di gloria. Kubri nan, Señor. Kubri nan, Hesus. Ku sanger poderoso, Jehová. Padre Selestial. Kualke enemigu, Padre, ku ta lanta kontra bo iglesia, Señor. Ku ta lantando, Papa. Oh Dios di gloria. Nos reprendé awe mainta, Señor. Den nòmber di Hesus. Ku outoridat, b'a duna na nos, Padre. Nos reprendé, Jehová. Den nòmber di Hesus, Señor. Kada niño, Padre, kada baby, awe mainta, Señor, nan ta dilanti tu presensia, Jehová. Kada hóben, awe mainta, Dios di gloria, glorifiká bo mes, Padre. Toka na manera spesial, Señor. Usa hóben, awe mainta, Jehová. Usa na manera spesial, Dios di gloria. Paso nan ta pa bo, awe mainta, Hesus. Nan ta pa bo, Dios di gloria. Nan ta algu spesial pa bo, Jehová. Glorifiká bo mes, Señor. Pa kada niño, Padre. P'esei balaga babisa, laga nan. bini, Jehová. No estroba nan, Señor. No estroba, Padre Dios de gloria. Papa p'esei, Señor. Pa bisa, pa no estroba nan bin, Jehová. Laga nan bin, awe mainta, Jesús. Laga nan bin, Dios de gloria. Glorifica bo mes, Señor, pa nan, Dios de gloria. Toca nan, Señor. Toca nan manera especial, Señor. Toca nan, Padre. E alma perdi nan awe mainta, Señor. E alma perdi nan, Dios de gloria. Sigui tene misericordia di nan, Papa. Sigui tene compasion di nan, Jehová. Cada dia, Padre, un ta drenta den fierno, Padre. Awor aki mes, Señor. Tin un ta bay fierno, Papa. Oh Dios de gloria. Glorifica bo mes, Señor. Tene misericordia, Jehová. Pa e alma perdi nan, Señor Jesús. Aleluya. Padre, tene misericordia di nan, Señor. Tene misericordia di nan, Jesús. Tene misericordia di alma nan, Jehová. E alma perdi nan, Padre. Nunca nan no conoce bo palabra. Semper nan ta leu for di bo, Jehová. Awe mainta, Padre. Laga nan bin serca. Awe mainta, Dios de gloria. Glorifica bo mes pa nan, Señor. Tene misericordia di nan, oh Dios. Aleluya. Santo Ele Dios. Bo ta maraviyoso, Jesús. No tin manera, oh Dios, aleluya. Alaba bo Dios, no keda keto, awe mainta, aleluya. Gradici Dios, awe mainta. Alaba bo famia, awe mainta. Alaba bo famia, awe mainta. Bisa Señor, ata mi famia, awe mainta. Nan ta den tus manos, awe mainta. Kisas nan no conoce bo, Padre. Permiti nan conoce bo, awe mainta, Jehová. Bay toca nan awe mainta, aleluya. Precioso, no Dios, aleluya. Alabanza a Dios. No keda keto, alaba bo Dios, aleluya. Alaba bo Dios, awe mainta, aleluya. Bo tin hopi pa ora, awe mainta, aleluya. Orando pa bo bisiña, awe mainta, aleluya. Orando pa nan, awe mainta, aleluya. Pa Dios tene misericordia di nan, awe mainta, aleluya. Pa Dios toca nan, awe mainta, aleluya. Pa Dios yega den nan bida, awe mainta. Pa e palabra bay toca nan, awe mainta, aleluya. Cualke caminda nan ta, awe mainta, aleluya. Pa nan scucha voz di Dios, awe mainta. Pa nan scucha Dios di voz, awe mainta. Clamando pa bo famia nan, clamando pa bo yiunan, awe mainta. Pa Dios sigui warda nan, pa Dios sigui cuida nan, pa Dios sigui warda nan, awe mainta, aleluya. Gloria a Jesús, poderoso Dios. Bo ta santo, mi Rey, aleluya. Bo ta digno, Dios de gloria. Ata nos famia ta den tus manos, awe mainta, Padre. Obrando pa nos famia, Papa. Obrando pa nos yiunan, awe mainta, Dios de gloria. Obrando pa nos famia, Señor. Caminda pa bisa Jesús, aleluya. Nos ta para dilanti pa nos famia, awe mainta, Dios. Glorifica bo mes, Señor. Glorifica bo mes, awe mainta, Padre. Bay lantando pa nos yiunan, awe mainta, Papa. Caminda enemigo ta bay destrui nan, Jehová. Nos no ta permiti esey, Padre. Nos no ta permiti, Padre, pa enemigo destrui nos famia, Jehová. Nos no ta permiti, Padre, pa enemigo destrui nos famia, Dios de gloria. Obrando pa nos famia, awe mainta, Papa. Obrando pa nos famia, awe mainta, Jesús, aleluya. Den nomber di Jesús, aleluya. Nos famia ta den tus manos, Padre. Nos famia ta den tus manos, Padre. Warda nan, Padre. Warda nan corazon, awe mainta. Warda nan mente, awe mainta. Oh Dios de gloria. Nan ta den tus manos, Señor. Santo Ele Dios, aleluya. Maravilloso Ele Dios, aleluya. Bo ta santo, awe mainta Dios. Bo ta digno, awe mainta Padre. Digno di alabanza, digno di gloria. Recibi honra, recibi alabanza, Jehová. No tin manera bo, awe mainta Padre. No tin como tu Dios de gloria. P'esey, Señor, nos ta duna bo alabanza. Paso no tin manera bo, Dios. No tin manera bo, Señor. Bo ta unico Dios, aleluya. Bo ta unico Dios, Padre. Bo ta unico Dios pa nos, Padre. P'esey, Señor, awe mainta, Papa. Nos ta duna bo alabanza. Bo tin un iglesia, Padre, cu ta alaba bo, Jehová. Nos tin un iglesia, Padre, ta exalta tu nomber, cu ta duna bo alabanza, cu ta duna bo honra, oh Dios, aleluya. Done alabansa awe mainta, aleluya. Bisa Dios danki awe mainta, aleluya. Bo tin motibu bo ta akinan awe mainta. Bo tin hopi motibu bo ta akinan awe mainta, aleluya. Tin hopi ki te awe ke te awe mainta, aleluya. Nan no por awe mainta. Kisas nan ta malu awe mainta. Abo ki tin privilegio awe mainta, aleluya. Bo no ta drumi den un kama di hospital. Gradisi Dios awe mainta. Done un gratitut awe mainta. Paso bo no ta mion ku e otronan, aleluya. Done alabansa. Bisa Dios danki. Bisa Señor danki, Padre. Danki, Hesus. Danki, mi Salbador. Danki, o bon Dios, aleluya. Paso bo ta un bon Dios. Bo ta un bon Dios awe mainta, aleluya. Bo ta un bon Dios awe mainta, aleluya. Obrando, Señor. Obrando awe mainta, oh Dios. Bo ta santo, Padre. Bo ta santo di Israel. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, mi Rey, aleluya. Gloria a Hesus. Alabansa Señor. Precioso ta nos Dios, aleluya. Ricibi honra, Padre. Ricibi alabansa, Hesus, aleluya. E pueblo ta alaba bo, Hesus. E pueblo ta dona bo alabansa. E pueblo ta dona bo honra. Oh Dios de gloria, bai tocando awe mainta, Padre. Bai tocando e bida awe mainta, Señor. Bai tocando awe mainta, Hesus, aleluya. Padre Celestial, e mundo ta den tus manos awe mainta, Jehová. Glorifica bo mes, Señor. Glorifica bo mes, Señor. Awe mainta, Dios de gloria. Bai tocando, Papá. Bai lantando, awe mainta, Jesús. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria, Jesús. Alabanza, Señor. Precioso ta Dios. Aleluya. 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 Bo ta digno, mi Dios. Bo ta digno di alabansa. Aleluya. Precioso ta nos Dios, aleluya. Recibe honra, recibe alabanza, recibe alabanza, aleluya. Alaba bo Dios, aleluya. Abo cualquier camino bo ta, aleluya. Alaba bo Dios, awe mainta, aleluya. Aki na e pueblo ta alaba Dios, aleluya. Abo cualquier camino bo ta, aleluya. E pueblo Kòrsou alaba bo Dios, awe mainta, aleluya. Cualquier camino bo ta, awe mainta, aleluya. Alaba bo Dios, aleluya. Si bo ta na kas awe mainta, sali den bo kamber, bai den, bai den sala, habia bo televishon, kuminsá alaba bo Dios, aleluya. Pasobra nos Dios ta real. E t'ei awe mainta presente. E t'ei awe mainta manera espesial. E t'ei pa toka nos awe mainta. E t'ei pa bendishona nos awe mainta, aleluya. Santo Dios, alabansa Hesus. Poderoso Dios, te adorabo mi Rey, te adorabo Hesus, aleluya. Grandi bo ta Señor, alabansa Hesus, digno eres Dios, poderoso Hesus, aleluya. Alabansa Dios, santo eres Dios, aleluya. Te adorabo Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Bo merece gloria y honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adora boso. Bo merece gloria y honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adora boso. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. merite tout glwa avèk onè. Mwen livre menm pou m adore w e pou m glorifye non ou. Ou merite tout glwa avèk onè. Mwen livre menm pou m adore w e pou m glorifye non ou. Paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak. Pa gen lòt ankò tankou w. Pa gen lòt ankò tankou w. Paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak. Pa gen lòt ankò tankou w. Pa gen lòt ankò tankou w. Alabanza, Señor, aleluya. No tin manera bo, Señor, aleluya. Nos ta duna bo alabanza, awe mainta, Jesús, aleluya. Recibi alabanza, awe mainta, Dios di gloria. Glorifica bo mes, awe mainta, Padre Celestial. Bo ta digno di alabanza, Jehová. Recibi honra, Padre, awe mainta, Dios di gloria. No tin como tu, awe mainta, Señor. No tin manera bo, Dios di gloria. Glorifica bo mes, Señor. Bo ta precioso, Jesús. Bo ta digno di alabanza, Jehová. Bo ta digno di gloria, awe mainta, Papá. Nos te adoramos, Señor. Nos te adoramos, Dios. Iglesia, te adoramos, Papá. Iglesia, te adoramos, awe mainta, Dios di gloria. Glorifica bo mes, Señor. Porque un pueblo, Dios di gloria. Rond mundo, awe mainta, Papá. Ta duna bo alabanza, Señor. Ta duna bo honra, oh Dios. Aleluya. Di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hacido di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor. Gloria a Jesús, alabanza a Dios. No tin manera bo, Dios di gloria. Bo ta e don di milager, awe mainta, Señor. Haciendo milager, awe mainta, Dios di gloria. Bo ta precioso, bo ta maraviyoso, mi Dios, aleluya. Gloria a Jesús, alabanza a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Gloria a Dios. Bo ta bon bini na cas di Dios, awe mainta. Cualke caminda bo ta, awe mainta, bo ta bon bini hunto cu nos, aleluya. Pa alaba nos Dios, paso nos Dios ta precioso, ta maraviyoso, aleluya. Paso e ta e don di milager, awe mainta, aleluya. Nos ta bay sigui cu e lectura, awe mainta, cu Maria Metzela cu nos. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Gloria al Señor. Aleluya. Bon bini den cas di Dios awe mainta. Amén. Gloria al Señor. Y asina tambe laga nos habri nos palabra den buki di Salmo 106. Amén. Ora, mientras tanto, nos ta buscando, nos ta glorifica nos Dios. Amén. Salmo 106, nos ta cuminsa na versiculo 8. Alabanza, oh Dios, aleluya, precioso Dios. Alabanza, Señor. Salmo 106, mi rumannan tin. Amén. E palabra di Dios ta lesa den nomber di Tata, y Su Santo Spirito. Sin embargo, el a salba nan pa causa di su nomber, pa su poder conoci. Asina el a reprende Laman Cora y a seca esey, y esey a seca. El a guia nan door di e profundidad nan manera door di desierto. Asina el a salba nan for di man di es esun cu tabata odia nan y a redimi nan for di man di e enemigo. Y e awanan a tapa nan adversario. Ni un di nan no a sobreviví. E ora ei nan a kere su palabranan, nan a kana kanta su alabansa. Masha lihé nan a lubidá su obranan, nan a nan no a spera riba su konseho, i den e tera seku nan a entregá nan mes kompletamente na golosidat i a tenta Dios den desierto. Amèn, gloria Señor. O gloria a Dios. Laga nos yama Dios danki pa su palabra. Amèn. Pa asina Dios sigui pone su konfiansa den nos. Amèn. Nos por sigui pone konfiansa den Dios. Amèn. No manera e pueblo di di Israel. Amèn. Gloria Señor. Alabansa na su nomber. Aleluya. O Tata Celestial, danki Señor, nos ta yama bo, Señor. Danki pa bo palabra awe meinta, Señor. Danki ku bo ta papia ku nos, o Dios de gloria. Danki pa salba nos primeramente, Señor. Danki, o Dios de gloria, Jehová. Pasobra den kada situashon, Señor, abo ta salba nos, abo ta sukurri nos, Señor Dios de gloria. Aleluya. O Tata Santu, Señor, ayuda nos, Señor, aumenta nos fe kada dia, Señor, pa nos por sigui konfia den bo, Jehová, aleluya, ounke nos no ta mira nada, Señor. O Tata Celestial, Señor, pa nos por sigui konfia, Jehová, aleluya. O ke den ora, den momento oportuno, Dios de gloria, Abo ta yega ku na nos yudansa, Señor. O Tata, bo a primintí ku nunka bo no ta laga nos na kaya, bo no ta laga nos desampará. O Dios mio, Jehová, oumentá nos fe, oumentá nos fe, oumentá nos fe den meinta ke, o Dios. O Tata Santu, Señor, o kita tur duda, Padre Santu, Señor, pa asina nos no tentá bo, Dios de gloria, aleluya. O Dios mio, Jehová, pa nos, Dios de gloria, Jehová, no sigui reklamá, Señor, sigui murmurá, Dios de gloria, obra den nos bida, obra den nos ser, o Dios de gloria, Jehová. O Tata Santu, Señor, paso ta bo ta guia nos, ta bo ta instruí nos, Señor Dios de gloria, Jehová. Danki, danki, nos te ama bo, den nòmber di Cristo Hesus. Amen. Dios sigui bendiciona hermana Maria Mercela pa e precioso palabra awe mainta. Nos a bay canta cu goso cu hermano Joel cu nos. Gloria a Dios, aleluya, alabanza al Señor. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta bay canta pa bo, Jehová di gloria. Bendiciona nos, modo especial, Jehová di gloria. Oh, cada un cu ta aki den presente, Jehová, cada esun cu ta sintoniza nos, Jehová di gloria. Abo ta Todopoderoso, abo ta Dios cu ta maravia, Jehová di gloria. Bendiciona nos pa medio di canticanan, den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Gloria a Dios. Rumannan, ken bibe? Y na su nomber, gloria a Dios, aleluya. Danki Señor, aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Dios, aleluya. No bas, aleluya. Tur esnan ku ta sintoniza nos, bon, bon bini virtualmente, aleluya. Laga nos kanta ku goso, ku, a, a, den, a, den armonia pa Señor, aleluya. Sabi ku nos Dios E ta kinan, e ta camina cu bo ta, aleluya. E ta todopoderoso, e no conoce distancia, aleluya. Ban canta cu goso, aleluya. E prome cantica cu ta bisa, Yo bini aki para buscar poder. Gloria a Dios. Aleluya. Yo bini aki para buscar poder. Yo bini aki para buscar poder. Señor, llena mi con fuego del altar. Señor, llena mi con fuego del altar. Con fuego del altar, con fuego del altar, con fuego del altar. Señor, lléname. Yo vine aquí para buscar poder. Yo vine aquí para buscar poder. Señor, lléname con fuego del altar. Señor, lléname con fuego del altar. Con fuego del altar, con fuego del altar, con fuego del altar. Señor, lléname con fuego del altar, con fuego del altar, con fuego del altar. Señor, lléname. Yo vine aquí para buscar poder. Yo vine aquí para buscar poder. Señor, lléname. Y Señor, lléname con fuego del altar, con fuego del altar, con fuego del altar, con fuego del altar. Señor, lléname con fuego del altar, con Kon la jal, kon la jal, Seigneur lléname. Mwen vin isi a mwen vin chèche pouvwa. Mwen vin isi a mwen vin chèche pouvwa. Seigneur ranpli mwen avèk divin odè. Seigneur ranpli mwen avèk divin odè. Avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè. Seigneur ranpli mwen avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè. Seigneur ranpli mwen. Mwen vin isi a mwen vin chèche pouvwa. Mwen vin isi a mwen vin chèche pouvwa. Seigneur ranpli mwen avèk divin odè. Seigneur ranpli mwen avèk divin odè. Avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè. Seigneur ranpli mwen avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè. Seigneur ranpli mwen. Nyaki bala buscar goudil, yo vin nyaki bala buscar goudil, Seigneur lléname, con goudil la dal, Seigneur lléname, con goudil la dal, con goudil la dal, con goudil la dal, con goudil la dal, Seigneur lléname, con goudil la dal, con goudil la dal, con goudil la dal, Seigneur lléname, con goudil la dal, con goudil la dal, con goudil la dal, Seigneur lléname, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, goudi la dal, kon goudi la dal, kon goudi la dal, Seigneur lléname, kon goudi la dal, kon goudi la dal, kon goudi la dal, Seigneur lléname, kon goudi la dal, kon goudi la dal, kon goudi la dal, Seigneur lléname, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen. Aleluya, gloria a Dios. Maravilloso eres, Señor. Oh Señor, lléname, aleluya. Abrimos boca, aleluya. Canta con gozo, con alegría. No nos Señor, aleluya. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maravioso. E ta aki nan presente, e ta scucha oracion, aleluya. Ban canta cu gozo, ta un oracion, ta haciendo aleluya. Oh, gloria a Dios. Avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, avèk divin odè, avèk divin odè, avèk divin odè, Seigneur ranpli mwen, kon goudi la dal, kon goudi la dal, kon goudi la dal, Seigneur lléname, kon goudi la dal, kon goudi la dal, kon goudi la dal, Seigneur lléname. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Van a celebrar, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Yo celebraré, cantaré a Él, cantaré un nuevo canto. Yo celebraré, cantaré a Él, cantaré un nuevo canto. Alabaré a Jehová porque Él ha vencido con poder. Alabaré a Jehová porque Él ha vencido con poder. Yo Cantaré a Él, cantaré un nuevo canto. Yo celebraré, cantaré a Él, cantaré un nuevo canto. Yo celebraré, cantaré a Él, cantaré un nuevo canto. Un día más. Yo celebraré, cantaré a Él, cantaré un nuevo canto. Alabaré a Jehová porque Él ha vencido con poder. Alabaré a Jehová porque Él ha vencido con poder. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Por tu gran amor, eres su máximo. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Por tu gran amor, eres su máximo. Y mi alma se goza cuando canto. Y mi alma se goza cuando canto. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Por tu gran amor, Él es su máximo. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Por tu gran amor, Él es su máximo. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para Y mi alma se goza cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová, quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Por tu gran amor, eres su máximo. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Por tu gran amor, eres su máximo. Y mi alma se goza. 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 Cante. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Díselo. Y mi alma se goza cuando canto para. Y mi alma se goza. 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 Cante. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para. Y mi alma se goza cuando canto. Y mi alma se goza. Hace babu. Y mi alma se goza. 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 Y mi Algo está haciendo, aleluya. Algo grande está aquí. Algo grande está sucediendo, aleluya. Si bo alma, alabamos Dios, aleluya. Alabamos Dios, kubo, aleluya. Cuenta el alma, aleluya. Cuenta el corazón, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Alabamos Dios. Bo alma está gozando. Bo alma está gozando, aleluya. Está pasando. Está tocando. Abre o corazón, aleluya. Abre o corazón, algo precioso, aleluya. Algo grande está en el camino. Hey, kababa say, hey, ulete shinga kababa. No atashi bebe say. Ekawota. Akuba seta ulate hey. Hey tukaba say umata alabashi. Utakaba hamarute. Hey kababa shi baba. Hey, hey tabasha abati. Unda bukubota. Unda kubota. Al saboman, se la buronan. Abrimos corazón, aleluya. Nos Dios no conoce distancia. Algo grande da la caminda. Hey, aleluya, hey. Algo precioso, hey. Algo grande está Dios está sucediendo, aleluya. Esto va a suceder. Solamente abrimos corazón. Al saboman, ela, say, hey, baby, say. Y mi alma te goza, hey. Nos va a cantar y cantar un día más, aleluya. Hey, takabash, hey, hey. Hey, ne say, hey, babache. La ga nos celebrar, nos Dios está aquí nan. Está aquí nan. Está aquí nan. Está presente. Hey, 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 no le haga nada a esto, babo. No le haga nada a esto, babu. Hay una bendición a aleluya. Una bendición grande a aleluya. Para cada um de nós, para cada um que está sintonizando. Tem uma bendição grande. Está no caminho, aleluya. Está sucediendo, aleluya. Abre o coração solamente. Recibe, aleluya. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Alabanza al Señor. Aleluya. Celebra, hermanita. Van a celebrar, hermanita. Van a celebrar, aleluya. Van a celebrar junto. Abrimos corazón. Canta y canticando, aleluya. Cuenta el bocel. Abrimos boca, cantere. Abrimos corazón, aleluya. Abrimos boca también. Cantere con alegría. Aleluya. Aleluya. Yo, aleluya. Yo celebraré, yo celebraré, cantaré a él. Yo celebraré, cantaré a él, cantaré un nuevo canto. Yo celebraré, cantaré a él, cantaré un nuevo canto. Alabaré a Jehová porque él ha vencido con poder. Alabaré a Jehová porque él ha vencido con poder. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Por tu grande amor, él es lo máximo. Se goza cuando canto para ti. Aleluya. Mi alma se goza cuando para ti. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti. Para ti, oh Jehová. Hey! Cuando canto mi alma, cuando canto para ti, por tu grande amor, Él es lo máximo, y mi alma se goza cuando canto para ti, por tu grande amor, Él es lo máximo, y mi alma se goza cuando canto para ti, y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para. Y mi alma se goza cuando canto para. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para ti. Aleluya. Mi alma se goza, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maravioso. Cantad a Jehová un cántico nuevo, aleluya, nuevo. Alabanza al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Cantad a Jehová un cántico nuevo, cantad a Jehová un cántico nuevo, cantad a Jehová, un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Cantad a Jehová, cántele. Cantad a Jehová. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravilla. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. Cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El malo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El mar dividió y pasaron en seco. El mar dividió y pasaron en seco. El mar dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El mar dividió y pasaron en seco. El mar dividió y pasaron en seco. El mar dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová. Un cántico nuevo, cantad a Jehová, cantad a Jehová. seco. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va. Díselo. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va. Díselo. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. ¿Y qué hizo Dios? Él hizo maravillas. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Levanta tu mano, levanta tu mano y canta a Jehová. Oh, gloria a Dios. Aleluya. El diablo se va en el nombre de Cristo. El diablo se va. El diablo se va en el nombre de Cristo. Cantad a Jehová, cantad a Jehová. El mal dividió y pasaron en seco. El mal dividió. El mal dividió y pasaron en seco. Cantad a Jehová, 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 cantad a Jehová. Aleluya. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu Gloria a Dios. nombre. Tuyas son las gloria y la honra, papá. Aleluya, gloria al Señor. Dios le bendiga, mis hermanos. Dios bendiciona mi hermana. Dios le bendiga. Dios bendiciona vos. Vamos a abrir nuestra Biblia en Lucas 5. Laga nos abrir nos Bijbel en Lucas 5. Solamente van ahí los niños pequeños detrás. Solamente mucho chiquito nan ta bai para atrás. Después todos nos vamos a quedar delante. E sobrá nan ta keda dilanti. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Lucas 5. Lucas capítulo 5. Si le alaba, te goza, hermano. Si bo alab'é, bo ta gosa. Amén. Si le alaba, te goza. Si bo alab'é, bo ta gosa. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria al Señor. Oh, gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Lucas 5, Lucas 5, 1. versículo 1. ¿Todos lo tienen, mis hermanos? Tur ruman tin'é? La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. Palabra di Dios ta wòrdu lesá den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Aconteció que estando junto al lago de Ganasa, de Genes- Genezaret, el gentío se agolpeaba sobre él para oír la palabra de Dios. Awor a sosodé ku miéntras e multitut tabata pusha bin para tur rònt di dje i tabata skucha e palabra di Dios, e mes tabata pará kantu di e lago di Genesaret. Gloria a Dios. Vamos a levantar nuestras manos ahí donde estén. Nos alsa nos Tam. man ei kaminda bo ta. A los que nos acompañan en las redes sociales, Esnan ku ta kompañá nos riba eh, ret sosial. levanta tu mano también. Alsa bo man abo tambe. Y dile, Señor, dame una palabra en esta noche, en esta mañana. Bisa Dios, duna mi un palabra awe mainta. Necesito una palabra tuya en esta mañana. Bisa duna mi un palabra, mi mester un palabra di bo awe mainta. Yo también la necesito. Ami tambe tin mester di dje. Gloria a Dios. Padre Santo, Padre bueno, mi alma te alaba. Tata Señor. Santu, Tata bon, mi alma ta alabá. Tuyas son las gloria y la honra, Jehová. Di bo e honra i gloria ta, Jehová. En esta mañana, Awe Señor, mainta, Señor. te pido que me hables, Mi ta Jehová. pidi bo pa bo papia ku mi, Jehová. Háblame, Padre Santo. Papia ku mi, Tata Santu. Señor, tú sabes lo que hay en mi corazón, Padre mío. Señor, bo sa kiko tin den mi Tú kurason. sabes lo que hay en mi mente, Bo sa Jehová. kiko tin den mi mente, Jehová. Señor, y tú eres el único que escudriña los corazones y la mente, Padre mío. Tata, bo ta e úniko ku ta skudriñá kurason i mente, Señor. Háblame, Jehová, conforme a tu palabra, Padre. Papia ku mi konforme bo palabra, Tata. Oh, Señor, tuyas son la gloria y la honra, O Jehová. Señor, e gloria i honra ta di bo, Señor. Tuyas son para siempre, Padre. Di bo nan ta pa semper, En Tata. el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Y amén. Se pueden sentar, mis hermanos. Mi rumannan por sinta. Gloria. Dios le bendiga, mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Dios le bendiga. Dios bendishoná boso. He titulado este pequeño, este mensaje o estudio, Mi a se puede titul- decir, Mi a titulá e mensahe òf estudio aki. obediencia. Obedensia. Obediencia. Obedensia. Y como subtítulo, I komo suptítulo, obediencia es parte de la bendición. Obedensia ta parti di e bendishon. O mejor dicho, Òf mihó bisá, en la obediencia den obedensia, llega la bendición. e bendishon ta yega. Amén. Amèn. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria na Dios. Alabansa Hesus. Yo le decía al Señor ahí de rodilla Mi tabata papia ku Señor einan na rudia. que por qué todavía sigo nervioso. Ta bisa dikon ainda mi ta nervioso. Y le hablaba con el Señor y, le, y tal vez lo estaba presionando. Tabata papia ku Señor i kisas preshonando. Porque yo le decía, Señor, pero cada vez que me voy a parar allí delante, So kada bia ku mi bai para dilanti, que voy a llevar el mensaje, ku mi ta bai hiba e mensahe, me tiemblan las piernas, mi pianan ta tembla, no puedo estar sentado, mi no por ta sintá, no puedo estar parado, no por ta pará, en la casa no puedo estar ni acostado, na kas mi no por ni drumi, no puedo dormir. mi no por drumi. Y es algo que me va quemando por dentro. Ta algu ta kima mi di paden. Porque no quiero traer nada, absolutamente nada, que yo piense en mi mente. Mi no ke trese nada ku ta den, den mi mente. Que yo piense. Ta ami ta pensa den mi mente. Sino que sea de acuerdo a la palabra Pero de pa Dios. ta di akuerdo e palabra di Dios. Que sea lo que el Señor me dé. Pa ta lokual ku Dios ta duna mi. Y esa es mi inquietud siempre cuando me paro aquí delante. Esei ta e inkietut di mi semper ora ku mi ta para aki dilanti. Y yo le decía al Señor, Mi tabata bisa Señor. ¿por qué estás tan nervioso todavía? Dikon te ainda mi ta nervioso. Y sigo estando nervioso. I te ainda mi ta nervioso. Por eso tengo que hablar bastante I p'esei mi mester papia hopi. antes de entrar de lleno al mensaje. Promé ku mi bai full den e mensahe. Porque así me alivio un poquito. Asina mi ta aliviá un tiki. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. La obediencia que tenemos delante de los ojos del Señor. E obedensia ku nos tin dilanti bista di Señor. Jesús estaba allí en aquel lugar. Hesus tabata einan den e lugá ei. Estaba empezando, como quien dice, su ministerio a predicar. Tabata kuminsando su ministerio di predikashon. Y vio como la gente se amontonaba El a mira kon hendenan ta montoná. buscando una palabra de Dios. Buskando un palabra di Dios. Buscando una palabra de Dios. Buskando un palabra di Dios. Él vio cómo llegó la gente allí. El a mira kon e hendenan, e multitut a yega einan. Yo me preguntaba Mi ta puntra mi mes. cuando Jesús veía a toda aquella persona Ora ku Hesus tabata mira tur e hendenan ei. que si no se ponía nervioso también. Tambe no tabata bira nervioso. Pero aquel hombre es el dueño de la palabra. Pero ta e ta e doño di palabra. Aquel era el hijo de Dios. E ta e yu di Dios. Él tenía una palabra para todos nosotros, E tabatin un palabra pa nos tur. como la tiene cada vez que abrimos la Biblia. Manera e tin kada bia ku nos habri e Beibel. Cada vez que viene una persona aquí a predicar la Kada bia ku un palabra. persona bin akinan pa prediká su palabra. Mira cómo vino aquel mensajero Wak kon e mensahero a bini. de Colombia. For di Colombia. Fue un mensajero. Ta un mensahero tabata. Se paró allí El a para akinan. sin saber nuestra vida, Sin konosé nos bida. sin saber quiénes somos. Sin konosé ken nos ta. Y nos habló El a papia ku de nos. acuerdo a la palabra de Dios. Konforme palabra di Dios. Y yo le decía, pero ¿cuánto tú me conoces, Señor? I mi tabata bisa, Señor, wak kuantu bo konosé mi. Y tú sabías que yo necesitaba esa palabra. I bo tabata sa ku mi tabatin mester di e palabra ei. Y todos los mensajes que aquel hombre trajo, I tur e mensahenan ku e e mener a tra, a trese, aquel mensajero de Dios, e mensahero di Dios ei, fueron directo y en vivo para mí. tabata dirèkt pa mi. Amèn. Es algo increíble como Jesús sigue hablando a la persona. Ta ink algu inkreibel kon Dios ta sigui, Hesus ta sigui papia na e personanan. Y allí se, mon- se, se amontonaban la I gente, einan e hende, e multitut tabata montoná, buscando la palabra de Dios. buskando e palabra di Dios. Mira qué sabio el Señor. Wak kon sabí Señor ta. Él sabía que no podía tal vez hablarle allí en el medio de aquel montón. Kisas e no ta sa ku e por papia na e mente di e monton. El número 2 dice, Number dos ta bisa. y vio dos barcas que estaban cerca de la orilla del lago y los pescadores habiendo descendido de ella lavaban sus redes. I el a mira dos boto kantu di e lago, i e piskadónan a sali for di nan i tabata laba nan redanan. Y entrando en una de aquella barca, I el a bai den un di e botonan, la cual era de Simón, esun di Simon, le rogó que le apartase de tierra un poco. I el a pidié pa hala un poko for di kantu. Y sentándose, enseñaba desde la barca a la multitud. I el a sinta i a kuminsá siña e multitut for di den e boto. Tal vez usted pregunta, ¿qué quiere decir? Kisas bo ta puntra kiko esaki ke men O, di. o en qué combina Òf den kiko e ta kom, con la obediencia. kombiná huntu ku obedensia. Sí, porque estamos empezando el mensaje Pasobra nos ta kuminsando e mensahe. y vamos a entrar y vamos a llegar a él. Nos ta bai drenta i yega einan. Aquel hombre, Jesús Hesus le rogó a aquel hombre, a Simón, a roga Simon que apartase la barca de la orilla, pa hala e boto un tiki for di kantu. Que apartase un poco la barca Pa hala e boto un tiki. Para poder llegar a la multitud, Pa e por a yega na e multitut. Para que la palabra le llegara a todo el mundo. Pa e palabra por a yega na tur hende. Pero aquel gesto Pero e gesto aki, de Jesucristo ku Hesus a hasi, empezó a enseñar a kuminsá siña. Solamente con aquel gesto que él hizo. Solamente ku e gesto ei ku el a hasi. Porque aquel hombre era un hombre que hubiera pasado la noche trabajando. Pasobra e hòmber aki ta un hòmber ku a kuminsá a traha henter anochi. Y se subió en aquella barca. I el a subi den e boto. Y cuando aquel señor pasó el día, la noche entera trabajando, Ora ku e hòmber ei a pasa henter anochi trahando. Porque después no lo registra la palabra, Pasobra e palabra ta bisa nos. Y le rogó a aquel hombre. El a roga e hòmber ei. Aquel hombre no dijo ni siquiera media palabra E hòmber no a bisa ni un palabra. Y apartó la barca. I el a hala e boto. Jesucristo pudo predicar. Hesus por a prediká. Aquella campaña se dio grandiosa. E kampaña ei tabata grandioso. Aquella barca era el púlpito. E barku, e boto ei tabata e púlpito. Pero con acción de gracia, Pero ku akshon di de grasia. Aquella obediencia que aquello hizo aquel hombre, E obedensia ku e hòmber ei a hasi. Porque ya Jesucristo sabía lo que hubiera pasado. Pasobra Hesus ya kaba sa, tabata sa kiko a bai pasa. Porque Él conoce todo. E konosé tur kos. También nos lo dice la palabra. Tambe e palabra ta bisa Él lo nos. sabe todo. E sa tur kos. Mira lo que dice la palabra en adelante. Aki e palabra ta sigui bisa. Cuando terminó de hablar, dijo a Simón: boga más adentro y echa vuestras redes para pescar. I el a bai, i ora ku el a kaba di papia, el a bisa Simon, bai kaminda tin awa hundu i tira boso redanan pa boso kohe piská. Respondió Simón, Y le dijo: Simon a kontestá i a bisa, Maestro, Maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado. Nos a traha duru henter anochi i no a kohe nada. La palabra clave está aquí. Palabra Más Mas, en tu palabra echaré las redes. Ma riba bo palabra lo mi tira e redanan. La obediencia de aquel hombre E obedensia di e hòmber ei. empezó allí en aquel lugar. El a kuminsá einan. Primera vez que el Señor habla con Pedro Promé biaha ku Señor ta papia ku Pedro. y vio que era un hombre obediente. El a mira ku ta un hòmber obeden- obediente. La palabra clave fue esa. E palabra klave tabata esei. Mira, tal vez mi mensaje no está en Pedro. Kisas mi mensahe no ta den Pedro. A mí, mi mensaje está en la Mi obediencia. mensahe ta sob- ta tokante obedensia. En la obediencia que tuvo aquel E hombre. obedensia ku e hòmber ei tabatin. Que tuvo aquel hombre. Ku e hòmber ei tabatin. En tu nombre. Den bo nòmber. En tu palabra. Den bo palabra. En tu Riba palabra. bo palabra. Oye, no dijo en otra cosa, sino en tu palabra. No a bisa otro kos, pero el a el a bisa riba bo Maestro, palabra, en tu maestro. palabra. Riba bo palabra, maestro. Hemos pasado la noche trabajando. Henter anochi nos a traha. Completa. Henter anochi kompleto. Porque era en la mañana. Paso tabata mainta kaba. No registró a la hora que salió. E no a bisa ki ora nan a sali. Sino le dijo, hemos pasado la noche trabajando. Pero el a bisa nan a traha henter anochi. Aquellos hombres se agotaron. E hòmbernan tabata kansá. De tirar las redes. Kansá di tira e redanan. Y no hubieran sacado nada. I nan no a piska nada. Sin embargo, aquel hombre dijo la palabra clave. Pero e hòmber tòg el a bisa un palabra klave. En tu nombre. Riba bo nòmber. En tu palabra. Riba bo palabra. En tu palabra. Riba bo palabra. Voy a tirar las redes. Mi ta bolbe tira e redanan. Aquel hombre creyó en aquel E hòmber ei a momento. kere. Aquel hombre confirmó El a konfirmá su creencia su kerensia y la obediencia que i su tenía. obedensia ku e tabatin. Bendito y alabado sea tu nombre. Por eso dije que la obediencia trae bendición. P'esei mi ta bisa ku obedensia ta trese bendishon. Y habiendo hecho encerraron, encerrar gran cantidad de peces y su red se rompía. I ora nan a hasi esaki, nan a kohe un kantidat grandi di piská i nan redanan a kuminsá kibra. Mira, la palabra de Dios. E palabra di Dios. Cada día yo me siento más alegre. Kada dia mi ta sinti mi mas alegre. Cada día yo me siento más y más bendecido por el Señor. Kada bia mi ta sinti mas bendishoná di parti Señor. Y creyendo en su palabra. I keriendo den su palabra. Porque si yo creo en su palabra, So si mi kere den su palabra, tengo que ser obediente. Mi mester ta obediente. Hay veces que yo no, que, que la, la palabra, que los líderes y, y, y el pastor Tin bia palabra di e lidernan òf e pastor me mandan a hacer algo ta manda manda mi hasi algu que yo no quiero hacer. ku mi tin bia mi no ke hasi. Así mismo, que yo no quiero hacerlo. Ku tin bia mi no ke hasi. Pero la palabra me dice que tengo que ser obediente. E palabra ta bisa mi ku mi mester ta obediente. Y dice un, en una pequeña, dice que la obediencia es parte de la fe también. I e ta bisa tambe ku obedensia ta parti di fe tambe. Y al hombre de Dios y a los líderes del Señor, E hòmber di Dios i e lider di Señor, yo tengo que obedecer. mi mester obedesé nan. Yo tengo que someterme. Mi mester someté mi mes. Delante de ellos. Dilan, di nan dilanti. Con lo que ellos dicen. Lokual ku nan ta bisa mi. Para poder agradarle al Señor. Pa mi por agradá Señor. Para poder agradarle a Dios. Pa mi por agradá Dios. Entonces tengo que someterme. E ora mi mester someté mi mes. Y aplicar mi obediencia. I apliká mi obedensia. Hay personas que me dicen, no, pero yo, eh, yo no, yo conocí a mi padre y a mi madre tarde. Tin hende ta bisa, m'a konosé mi mama i mi tata lat. Me abandonaron. Nan a bandoná mi. Yo no le doy nada. Mi no ta duna nan nada. Yo no le doy nada de lo que yo consigo, que, que se la arreglen ellos. Mi no ta duna nan nada. De lo que yo consigo. Di lokual ku mi haña. Que se la arreglen ellos. Nan mes atendé nan kos. Pero el, el, la Biblia me manda. Pero Beibel ta manda mi. No, no es que me manda a que, a que yo lo cono, eh, que, que yo tenga que criarme. Que tengan que criarme. No, e no ta manda ku mi mester kria mi mes. Ellos me manda, él me manda que tenga, que tengo que honrarlo. E ta manda mi ku mi mester honra nan. Y yo tengo que ser obediente. I mi mester ta obediente. Te agarré esa parte porque hay personas que hasta con su padre y su madre Mi ta gara e, e parti aki pasobra tin persona hasta ku nan mama i nan tata. son desobedientes. Nan ta desobediente na nan. Aunque lo hayan criado como quiera. Aunke nan kria nan komo kiera. Y la Biblia me manda de que de, La Biblia me manda que tengo que ser obediente. Beibel ta manda mi ta obediente. Entonces la Biblia me manda Dus Beibel ta manda que mi. tengo que honrar a aquella, honrar a aquella persona. Mi mester honra e personanan Y ei. para yo ser I obediente, pa mi por ta obediente. tengo que empezar ahí. Mester kuminsá einan. Empezar en casa. Kuminsá na kas. Empezar en mi familia. Kuminsá riba mi, na mi, ku mi famia. No importa lo que hayan sido, No importá ken nan tabata. tengo que obedecer Mi tin ku obedesé a la palabra de Dios. e palabra di Dios. La obediencia trae bendición. Obedensia ta trese bendishon. La obediencia trae bendición. Obedensia ta trese bendishon. Cuando tú obedeces al Señor, Ora ku bo obedesé Señor, la bendición viene. e bendishon ta bini. No importa la situación que tú estés pasando, No ta importá e situashon ku bo ta pasando, sigue siendo obediente. sigui ta obediente. No importa que tú hayas quebrado en tu negocio, No ta importá ku bo a kibra den bo negoshi, que se haya terminado todo. ku tur kos a kaba. Sigue siendo obediente. Sigui ta obediente. No importa que tú hayas perdido el trabajo. No ta importá ku bo a pèrdè trabou. No, no importa. No, no ta importá. En lo que tú hayas esté pasando, Lokual ku ta pasando ku bo. sigue siendo obediente. Sigui ta obediente. Que eso es lo que te manda la palabra. Esei e palabra ta manda bo pa No hasi. importa la situación No que tú estés ta pasando. No ta importá e situashon ku bo ta pasando. No, no importa. No, no ta importá. Sigue con la obediencia en la palabra de Dios. Sigui ku obedensia na e palabra di Dios. Es un gesto de bendición. Ta un akto di bendishon. Cada vez que tú obedeces es un gesto de bendición. Kada biaha ku bo obedesé ta un akto di bendishon. Para tu vida. Pa bo propio bida. No para la vida de otro. No ta pa bida di otro. Es para tu vida la bendición. Ta pa bo propio bida bendishon ta. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y Gloria la al honra. Señor. Yo me voy a ir a Génesis Mi ta bai na Génesis 12. 12. Génesis 12. Génesis 12. Gloria a ti, Señor. Mi alma te alaba, yo. Grande tú eres, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Génesis 12, 1. Génesis 12, 1. ¿Todos lo tienen? Tur hende tin'é? Quiero que vayan conmigo. Ke pa boso bai huntu ku mi. Gloria a Dios. Pero Jehová había dicho a Abraham, vete de tu tierra y de tu parentela y de la casa de tu padre a la tierra que te mostraré. Awor Señor a bisa Abraham, sali for di bo tera i for di bo famianan i for di kas di bo tata, bai na e tera ku lo mi mustra bo. Oye aquel gesto de obediencia Wak e akto di obedensia aki. que tuvo aquel hombre. Ku e hòmber aki tabatin. Cuando el Señor le dijo, Ora Señor a bis'é, vete, sali, vete. sali. Y no fue, y no, y no era, ¿cómo le explico? No era presente lo que el Señor le estaba mostrando No o le ta- estaba diciendo. No ta algu presente, loke Señor tabata mustr'é. Futuro, Ta algu futuro. futuro. Algu di futuro. Vete de tu tierra, de tu parentela, Sali for di bo tera i bo de famia. tu familia presente. For di bo famianan presente. Ahora, escucha, a la tierra, Bai na e tera, futuro, futuro, que te mostraré. ku lo mi mustra bo. Aquel hombre tenía que ser un hombre demasiado obediente E mester tabata un hòmber hopi obediente para escuchar aquella palabra. pa skucha e palabra aki. Aquel tenía, era, aquel, no, no, no tiene, aquel hombre por algo se llama el padre de la fe. P'esei e ta wòrdu yamá e tata di fe. Porque aquel hombre aplicó Paso e hòmber aki a apliká la fe y la obediencia en aquel momento. fe i obedensia den e momento ei. Mira, era en el lugar donde estaba, E lugá kaminda e tabata, era un lugar tabata un lugá que solamente se servía ídolo. solamente nan ta sirbi ídolonan. No hubieran escuchado ni nada de Dios. Nan no a skucha nada di Dios. Hubieran escuchado, pero lo que servían era ídolo. Porque desde el principio de la humanidad se sabe quién es el creador de la tierra. Nan a skucha sí, pero nan tabata den lugá ei nan tabata sirbi ídolonan. Se servía, servían a ídolos. Nan tabata sirbi ídolonan. Y su familia era servía a ídolo por completo. I su famia henter tabata sirbi ídolonan. Pero aquel hombre escuchó la voz de Dios. Pero e hòmber aki a skucha bos di Dios. Aquella voz que nunca hubiera escuchado. E bos ku nunka el a yega skucha. Tal vez a sus 75 años, como dice la Biblia. Kisas te su 75 aña, manera Beibel ta bisa. Donde, donde eh, todo el tiempo, hasta ahora, Te tur momento te ku awor. El hombre lo que anhela es un hijo. E hòmber ta anhelá un yu. Y que su primer hijo sea varón. I ku su promé yu ta un yu hòmber. Para que sea su descendencia. Pa por ta su desendensia. Aquel hombre tiene una mujer. E tin un kasá. Que es estéril. Ku ta estéril. Y y escucha la voz del Señor. I e ta skucha e bos di Señor. Aquel hombre no se llama no se llamaba en el principio Abraham. E na kuminsamentu e no tabata yama Abraham. Porque según registra la, la palabra o, re, o registra las historias bíblicas. Segun palabra historia bíbliko ta registrá. El, el nombre de eh, Abraham. E nòmber Abraham. Era, era un, era Era un hombre, era, el nombre era porque era una persona que era sin descendencia. Ta un ta nifiká un hòmber ku hopi desendensia. Y pa casualidad se casa con una mujer estéril. I pa kasualidat e ta kasa ku un un muhé estéril. Y aquel hombre recibe la voz del Señor. E Ay, hòmber santo, e ta gloria a Dios. skucha e bos di Señor. Aquel hombre empezó a obedecer. El a kuminsá obedesé. Y dijo, no, yo voy a cambiar, yo voy a cambiar mi, mi, mi descendencia. El a bisa, Mi ta bai kambia mi desendensia. Yo sé que desde que aquel hombre escuchó la voz del Señor, Mi sa ku e hòmber for di ora el a skucha e bos di dijo Señor. aquí, El a bisa, Tami aki. voy a cambiar mi Mi ta descendencia bai kambia mi de desendensia. maldición en bendición. Do, for di maldishon pa Y voy a bendishon. obedecer a esa I mi ta palabra. bai obedesé e palabra. Amén. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu Gloria a Dios. nombre. Y haré de ti I lo mi hasi, hasi bo. Vuelve a repetirla. Y haré de ti. I lo mi hasi bo. ¿Qué es esa palabra? ¿Presente o futuro? Ki palabra aki ta presente òf futuro? Futuro. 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 Y haré de ti una nación grande. I lo mi hasi bo un nashon grandi. Aquel hombre, yo sé que se sentó a pensar. Mi sa ku e hòmber aki lo a sinta pensa. Y dijo, tengo que atender a esa palabra. El a bisa ku mi tin ku atendé na e palabra aki. Porque mi descendencia dice que yo no voy a tener descendente. Gloria No voy a Dios. tener descendencia. Mi no ta bai tin desendensia. No voy a tener eh, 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 heredero. Lo mi no bai tin un heredero. Con una mujer estéril. Paso mi kasá ta estéril. Y mi nombre dice lo que yo era, lo que yo soy. Mi nòmber ta bisa kiko mi ta. Entonces yo voy a acudir a la voz del Señor. Awèl mi ta bai akudí na e bos di Para Señor. cambiar por completo Pa mi kambia kompletamente mi herencia. Mi herensia. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. El Señor le dijo, y haré de ti una nación grande. I Señor a bis'é, lo mi hasi di bo un nashon grandi. Al futuro. Den futuro. Óyeme, un hombre con 75 años. Un hòmber ku 75 aña. Yo tengo 50. Ami tin 50. Ya pisa, pisándole los pies a los 51. Aleluya. Casi llegando a 51. Pisándolo así, estoy los 51. Gloria a Dios. Me siento contento. Amén. Mi ta Porque, sinti mi contento. porque yo no sabía que yo iba a llegar hasta esta edad. Pasobra mi no sa ku mi lo yega e edat aki. Porque eh, cuando yo era joven, con esa vida que llevaba, Pasobra mi ta hoben ku e bida ku mi tabatin. yo, yo no pensaba que iba a llegar ni a los 35. Mi no a pensa ku mi lo yega ni 35. Y, y vengo a los pies del Señor y el Señor cambia mi vida. I mi a bin na pia di Señor i Señor a Gloria a kambia Dios, mi bida. bendito y alabado sea tu nombre. Así fue Abraham. Asina tabata ku Abraham. A sus 75 años. Ku su 75 aña. El Señor cambia todo. Señor ta kambia tur kos. Le da un giro 99 grados. E ta dun'é un drai di 90 grado. A su vida. A su bida. Y le dice que va a ser una nación de él. El a bisa ku e lo hasi un nashon grandi di dje. Bendeciré a los que te bendicen. Lo mi bendishoná esunnan Dice ku el 3. bendishoná bo. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Futuro. Futuro. Óyeme, a un hombre de 75 años. Un hòmber di 75 aña. Le está hablando del futuro. E ta papiando di dje di futuro. Bendeciré a los que te bendicen. Lo le mi dijo. bendishoná esnan ku bendishoná bo. Gloria a Dios. No dijo ahí, sino le dijo para el futuro. Bendeciré a los que te bendicen. El a bisa pa futuro. Lo mi bendishoná esnan ku bendishoná Bendito bo. y alabado sea tu nombre. A los que te bendijeren, ¿verdad? Amén. Y a los que te maldijeren, maldeciré. I lo mi maldishoná esunnan, lo mi maldishoná esunnan ku maldishoná bo. Oye esta palabra, la buena viene ahí. Esun bon ta bin awor. Y serán benditas I lo ta bendishoná toda la, to- toda la familia de la tierra. den bo tur e famianan di mundu lo ta bendishoná. Me faltó algo. En ti, dice. Den bo, e ta bisa. Aleluya, gloria a Dios. En ti Den serán bo. benditas toda la familia de la tierra. Den bo tur e famianan di mundu lo ta bendishoná. En ti. Den bo. Es si tú obedeces, Esei ta si bo obedesé. si tú te sometes a él. Si bo someté. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Alabanza. Mira lo que es la obediencia. Wak kiko obedensia. Mira cómo cambia Wak todo. obedensia ta kambia tur kos. Cambia a tu alrededor. Ta kambia tur kos rònt di bo. Porque tú eres la bendición. Pasobra abo ta e bendishon. Desde que tú empiezas a obedecer al Señor, Ki ora bo kuminsá obedesé Señor. tú nada más no eres bendición para ti. Gloria a Dios. Tú nada más no eres bendición para ti. Bo no, lo bo no ta bendishon pa bo so, Sino eres bendición para todo lo que te rodea. sino lo bo ta di bendishon pa tur esnan ku ta rònt di bo. Porque como aquel hombre acudió a la palabra del Señor, Dor ku e hòmber aki akudí na e bos di Señor, le dijo el Señor, Señor a bis'é, y serán benditas, en ti serán benditas Den bo lo ta, toda la familia de la tierra. den bo tur e famianan di mundu lo ta bendishoná. Ahí me colé yo. Einan mi tambe drenta. Ahí se coló la hermana Wendy. Einan ruman Wendy tambe drenta. Ahí se colaron ustedes, mis hermanos. Einan boso tur a drenta. Somos benditos. Nos ta bendishoná. Entonces nosotros tenemos que acudir a la palabra Nos tin ku akudí na e palabra. para seguir siendo bendición de otro. Pa nos por ta bendishon pa otro. Ser obediente delante de los ojos del Señor. Ta, ben, ta obediente den bista di Señor. La obediencia E obedensia cambia todo por ta kambia tur completo. kos kompletamente. Cambia el futuro del hombre. Ta kambia futuro di e hende. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria a Dios. Es una sola palabra que necesitamos. Un palabra so nos mester. Ser obediente. Ta obediente. Ser obediente. Ta obediente. No necesitamos más nada. Nos no mester di nada mas. Para cambiar el futuro, Pa por kambia futuro, solamente necesitamos ser obediente. nos mester ta obediente. No importa lo que tú hayas sido No ta importá ken òf ken bo tabata, o lo que eres. òf lokual bo ta. Cámbialo de este momento. E momento, for di e momento Y dile, Señor, yo voy a ser obediente a tu palabra Bisa Señor, lo mi bai ta obediente na bo palabra. para cambiar mi futuro de hoy en Pa mi adelante. kambia mi futuro for di awe pa Porque dilanti. yo quiero ser de bendición Paso mi ke ta di bendishon. para todo mi alrededor. Pa tur esnan ku ta rònt di mi. Bendito tú eres, Padre. Gloria a Dios. Gloria a Dios. El 4. Number 4. Y fue Abraham como, como Jehová le dijo, y Lot fue con él. Asina Abraham a sali bai manera Señor a papia kuné i Lot a bai kuné. Porque siempre se cuela. Cuando tú estás en bendición, Ora bo ta den bendishon. cuando tú le estás siendo fiel al Señor Ora bo ta bezig ta fiel na Señor. y la bendición están llegando, I bendishonnan ta yegando. entonces viene lo pegado. Esunnan ku Sí, ta bin hay, hay pega. que decirlo así, pero cuídate de ello. Ta bin pega esunnan banda di bo, pero kuida kuidou ku nan. Vienen personas que quieren recibir de la bendición tuya, Ta bin personanan ku ke risibí di bo bendishon. quieren ser, quieren, quieren ser beneficiados. Nan ke wòrdu benefisiá. Entonces empiezan a pegarse de ti. I nan ta kuminsá pega na bo. Pero aquella persona que se pegan de ti, Pero e personanan ku ta pega na bo. empieza a aplicarle la palabra de Dios. Kuminsá apliká e palabra di Dios. Empieza a darle la palabra de Dios. Kuminsá duna nan e palabra di Dios. Mira lo que dice allí. Kiko e ta bisa akinan? Y Lot fue con él. I Lot a bai kuné. Yo considero que lo dijo, me voy a quedar aquí en esta maldición. Ami ta pensa ku Lot a bisa, mi ta bai keda akinan den e maldishon aki. Si Abraham ha sido bendecido aquí, imagínate cuando salga de aquí. Si Abraham a wòrdu bendishoná akinan, imaginá ora ku e sali for di akinan. Me voy con él. Awèl mi ta bai kuné. Y hay personas que te van a seguir por la bendición que el Señor te da. I tin hendenan ta bai sigui bo dor di e bendishon ku Dios ta duna bo. Pero trata siempre de someterlo en la palabra Pero trata semper di someté nan na e palabra. y no dejar que te desvíen, I no laga nan desviá bo. sino seguir siendo obediente al Señor. Pero sigui ta obediente na Señor. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Y era Abraham de edad de 75 años cuando salió de Harán. Awor Abraham tabatin 75 aña, dia ku el a sali for di Haran. En aquel tiempo no existía eh, de que, ah, yo voy a conseguir Dos, tres pick-up. E tempu ei no ta eksistí outo, no a buska dos, tres pikòp. O, o dos truck viejo de eso, bien repará, bien drechá. Gloria a Dios. Dos truck. Òf dos trùk grandi bon drechá. Pa yo montar todo lo que tengo allí. Pa mi hinka tur loke ku mi tin den dje. Y irme. I bai. No, aquel hombre tuvo que recoger su moquete todo al hombro. E hòmber mester a piki tur su pakete. Todo. Tur kos. Y salí caminando. I sali na pia. De 75 años era aquel hombre. 75 aña homber tabata. Pero estaba obedeciendo. Pero tabata obedeciendo. A la palabra de Dios. E palabra di Dios. Y dijo, yo voy a ser bendecido. El a bisa mi lo bai ta bendishoná. De hoy en adelante. For di awe padilanti. Para hacer bendición a los demás. Pa mi por ta di bendishon pa Voy a, otro. voy a creer en la palabra de Dios. Mi ta bai kere den e palabra di Dios. Que me dijo. El a bisa mi. Que en mí. Ku den mi. Va a haber bendición. Lo bai tin bendishon. Porque yo estoy obedeciendo su palabra. Pasobra mi ta obedesiendo su palabra. Soy obediente. Mi ta obediente. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Tomó pues Abraham. I Abraham a tuma. A Saraí, su mujer. Su esposa Saraí. Y a Lot. I su sobrino Lot. Hijo de su hermano. Y todo su, su bienes que había ganado y la, y la persona que habían adquirido en Harán. I tur nan propiedatnan ku nan a akumulá i e hendenan ku nan a haña na Harán. Y salió y salieron para ir a tierra de Canaán y a tierra de Canaán llegó. I nan a sali pa bai tera di Canaán, asina nan a yega na tera di Gloria a ti, Canaán. Señor, bendito y alabado sea tu nombre. Tomó todo. El a kue tur kos. Oye, él obedeció a la palabra de Dios. El a obedesé palabra di Dios. Empezó, eh, aquel hombre fundó eso en su corazón El a hinka esaki den su kurason. y lo llevó a su mente. El a hib'é na su mente. Y yo sé que él empezó a recoger desde el primer día que el Señor le empezó a hablar. Mi sa ku el a kuminsá rekohé for di e promé dia ku Dios a papia Usted ku lo el. había hecho, ¿verdad, hermano Yuli? Abo lo hasi òf Yuli. no, ruman? Porque yo en el momento que él empieza a hablarme, Pasobra e momento ku el a kuminsá papia ku mi, ahí mismo empezó a recoger mi moquete. einan mes mi lo ta kuminsá piki Y el tur mi Señor kosnan. hablando conmigo y yo recogiendo. Señor papiando ku mi, ami lo ta pikiendo. Amén. Yo le digo a mi esposa, Mi ta bisa mi kasá. yo le digo siempre a mi esposa, Semper mi ta me, bis'é. me gusta Bonaire. Mi ta gusta Boneiru. Tranquilo, yo estoy tranquilo aquí. Trankil, mi ta trankil akinan. Una vida diferente a la de Santo Domingo. Un bida diferente for di esun na Santo Domingo. Muy diferente. Hopi diferente. Pero si el Señor me dice, recoge que te va. Pero si Señor bisa mi piki tur kos pa bo bai. Nada más le digo a mi esposa, Solamente mi ta bisa mi kasá. No vamos. Nos ta bai. No es que, que, que yo me voy, no, no vamos. No ta bisa no, ami ta bai, no, nos Porque, ta bai. no, porque el Señor me dio esa mujer. Pasobra ta Dios a duna mi e Y muhé. aquí dice que él cogió a Saraí, su mujer. Aki ta bisa ku el a bai ku Saraí su kasá. No que le dijo a Saraí. No, el a bisa Saraí. No, él no le dijo a Saraí, dije, mira, el Señor me dijo que tenemos que irnos. E no a bisa Saraí, mi Señor a bisa nos tin ku bai. No, él dijo que cogió a Saraí, su mujer. E ta bisa ku nan, el a kohe Saraí su kasá. Y recogió lo suyo. El a kue tur lokual ta di dje. Y, y patica, que, pa, pa aquí te tengo. El a bisa pia pa aki mi tin bo. Sí, le, fue así. Asina tabata. Él no le preguntó a, a Saraí. E no a puntra Saraí. No, eh, vámonos. El a bisa no, ban. Así yo le digo a mi esposa. Asina lo mi bisa mi kasá. Porque no te voy a dejar, mamá. Pasobra mi no ta bai laga bo atras. Esa mujer tiene dos semanas en Santo Domingo y yo no puedo dormir. Sí, lo Gloria digo a Dios. claro. Esa mujer tiene dos semanas en Santo Domingo. E muhé tin dos siman na Santo Domingo. Y, y yo duermo una hora y dos horas. I mi ta drumi un ora, dos ora. Entonces, más cuando Dios me hable, ay papá. Ora Dios papia ku mi, ay tata. Le digo, prepárate que nos vamos. Mi ta bisa prepará pasobra nos ta bai. Que, que tú eres mía también. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. No la dejo por nada, mi hermano. Dale que pañuelo, hermano. Gloria a ti, Señor, bendito eres. Estoy acudiendo al mandato del Señor, le digo. Mi ta acudiendo na e mandato di Señor, mi ta bis'é. Y lo primero que acomodo es lo tuyo. E promé kos ku mi ta gara ta bo. Como las mujeres tienen mucha ropa y muchos zapatos. Komo e muhénan tin hopi paña, hopi sapatu. Acomodo lo de ella primero. Mi ta drecha esunnan di dje promé. Gloria a Dios. Sí, hermano, así es. Ruman, asina ta. Acomodo lo de mi esposa primero. Mi ta gara tur esunnan di mi, mi kasá promé. No vaya a decirme ella di que, que se va a devolver a buscar tal cosa. Gloria a Dios. Y yo no, te, no vaya a decirme ella. Pa e no bai bisa mi. Que se va a devolver di que a buscar algo que se le quedó. Ku mi ta bai, ku e ta bai bèk bai buska algu ku a No, keda. acomodo lo de ella primero. No, mi ta piki tur esunnan di dje promé. Y patica pa' que te tengo. Pia pa ki mi tin bo. Bendito tú eres, Señor. Tuya son la gloria y la honra. Abraham acudió al llamado del Señor. Abraham a akudí na e yamado di Señor. Allá. No fue desobediente. E no tabata desobediente. Porque la palabra, la desobediencia Paso e desobedensia trae ta maldición. trese maldishon. Amèn. La desobediencia trae maldición. Desobedensia ta trese maldishon. Mire, hermano, mírenlo en las iglesias. Wak den iglesianan. Siempre en las mismas iglesias. Semper asta den iglesianan. El siervo desobediente E e siervo ku ta desobediente a su pastor na su pastor siempre tiene un achaque y algo raro. semper e tin algu malu kuné. Siempre tiene una miseria. Semper e tin un miseria. Siempre tiene problemas. Semper e tin un problema. Siempre tiene aquello. Semper tin Y esaki. está encerrado. E ta será. Y no, no habla. E no ta papia. ¿Por qué? Dikon? Porque no acude a la Pasobra e no obediencia. ta akudí na e obedensia. No se E somete. no ta someté su mes. Si se somete a la Si obediencia, e someté su mes na obedensia, todo cambia. tur kos lo kambia. Todo por completo. Tur kos kompletamente. Lo vemos a diario en nuestra vida. Kada dia di nobo nos ta mir'é den nos bida. Nada más no en aquel tiempo. No ta solamente den e tempu ei. Ahora, Awendia tambe. si no te sometiste a la palabra del cabeza, Si bo no someté bo mes na e palabra di esun ku ta na kabes, te trae mal, vive en maldición. bo ta bibando den maldishon. Porque no te has sometido a la palabra de Dios. Pasobra bo no ta sometiendo na e palabra di Dios. Amén. Amén. Abraham agarró su esposa. Abraham a gara su kasá. Eso fue lo primero que mienta. Esei ta e promé kos ku nan ta bisa. Y después de que dice las otras, los otros cosas que hay ahí. Despues e ta menshoná e sobrá kosnan ku Y al tabatin. final dice, Na final e ta bisa, y Lot fue con él. i Lot tambe a bai kuné. Lot se pegó, fue allí. Lot a pega Era atras. un pegado. E tabata un ku a pega Como va a atras. suceder todo el tiempo. Manera semper lo sosodé. Cuando tú estás obedeciendo al Señor, Ora bo ta obedesiendo na Señor. que empieza el Señor a derramar bendiciones. Señor ta kuminsá deramá bendishonnan. Sí, siempre hay personas que vienen a pegarse de ti. Semper tin hendenan lo bin i pega na. Pero sométete Pero someté bo mes. y empieza a buscar de Dios, I papá, kuminsá buska Dios. para que la bendición te llegue a ti también. Pa e bendishon yega pa bo tambe. Aquel hombre salió E hòmber enseguida. a sali. Dice que salió a tierra de Canaán E bisa ku el a sali pa tera di Canaán. y a Canaán llegó. I el a yega Canaán. Yo no sé cuánto obstáculo tuvo que pasar. No sa kuantu opstákulo e mester a pasa. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a ti, Señor. 13. Me voy al 13 Nos ta bai na 13. y empiezo en el 5. Ahí mismo en Génesis. Génesis 13, 5. También Lot que andaba con Abraham tenía oveja, vaca y tienda. Awor Lot, kende a bai ku Abraham, tambe tabatin karné, baka i tènt. Mira cómo son las cosas. Wak kon e kosnan ta. La bendición que hubiera recibido aquel hombre. E bendishon ku e hòmber a risibí. Estaba pegado con el hombre de Dios, E tabata pegá na e hòmber di Dios. el hombre que era obediente al Señor E hòmber ku tabata obediente na Señor. y ya tenía de todo. I ya e tambe tin tur kos. Ya tenía de todo. todo. Ya, ya e tambe tatin tur kos. Pero aquel hombre no, no estaba atrás de la palabra. Pero e hòmber no ta tras di palabra. Aquel hombre estaba atrás de Lot, E tabata tras di Lot. por la bendición que Lot tenía, Tras di Abraham. de Abraham. Tras di Abraham. Lot estaba detrás de Abraham Lot tabata tras di Abraham. por la bendición que Abraham tenía. Dor di e bendishon ku Abraham tabatin. Aquel hombre no, no estaba detrás de la palabra, E hòmber no tabata patras di tras di palabra. ni detrás de la obediencia, I tras di obedensia. sino detrás de su tío. Pero tras di su tio. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Alabansa El seis. Hesus. Y la tierra no era suficiente, el 6, para que habitasen juntos, pues sus posesiones eran muchas y no podían morar en un mismo lugar. I e tera no tabata sufisiente pa nan keda biba huntu, pasobra nan propiedatnan tabata asina tantu, ku nan no por a keda huntu. Mira, yo le digo como Eliseo ahí mismo, Bisa manera Eliseo einan. y yo no me voy, Mi no ta bai. yo me quedo a tu lado. Mi ta keda band'i bo. Coge todo lo que yo tenga, Kue tur lokual ku bo porque tin. yo voy a seguir bajo la bendición. Pasobra mi ta bai sigui bou di bendishon. Yo le digo ahí mismo, yo le digo, no, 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 espérate, tío, tío, aguántate ahí, espérate. Mi ta bisa tio, warda, warda, warda. Coge los criados míos, los pastores, Kue e, e pastornan. y quédate con ellos, I keda ku nan. porque yo me voy a quedar contigo. Pasobra mi ta bai keda huntu ku bo. Hoy yo me voy a apartar de la bendición, Mi, wa, mi ta bai kita for di No, bendishon. yo me voy a quedar ahí gozando. Mi ta bai keda einan gozando. porque a mí no me hablan. Gloria Dios. A mí no me hablan. Paso a, ami nan no ta papia Tú eres el hombre de Dios, a ti es que te hablan, Abo ta papá. hòmber di Dios, t'abo nan ta papia kuné. Me- Venga acá, me voy a ir. No, no me voy. No, mi n'ta bai. Mire, yo me humillo ahí mismo. Mi ta humiliá mi mes einan Pero mes. eso fue lo que le faltó a Lot. Pero esei ta lokual a falta Lot. Humillarse. Di humiliá su mes. Óyeme, la desobediencia le trajo maldición. E desobedensia a trese maldishon p'e. Y hubo con, con y, y hubo contienda entre los pastores del, del ganado de Abraham y lo de los pastores del ganado de Lot. Y el cananeo y el fereceo habitaban entonces en la tierra. I tabatin pleitu entre e wardadónan di Abraham su bestianan i e wardadónan di Lòt su bestianan. Awor den e tempu ei, e kananeonan i e fereseonan tabata biba den e tera. Yo lo hubiera juntado todo ahí mismo. Ami lo a pone Yo lo hubiera juntado todo ahí lo mismo. pone tur kos huntu einan mes. Y yo le hubiera dicho a ellos, el que quiere se puede ir. I ami lo a bisa esun ku ke bai bai. El que quiere se puede ir. Esun ku ke bai bai. Porque esta bendición yo la he recibido por ese hombre. Pasobra e bendishon aki mi a haña dor di e hòmber ei. Yo me quedo. Ami ta keda. Y ahora mismo se une mi, mi- mi ganado con lo de él. Awor mi mi bestianan ta bai huntu ku esunnan di dje. Yo no me voy. Mi no ta bai. Pero es como te digo, la, la desobediencia trae maldición. Pero manera mi a bisa desobedensia ta Así trese como la, la maldishon. obediencia trae bendición al hombre, Meskos ku e obedensia ta trese bendishon pa e hende, la desobediencia trae maldición al e hombre. desobedensia ta trese maldishon na e hende. El 8. Ocho. Entonces Abraham dijo a Lot, no, no haya ahora an- ante, a- altercado contra nosotros, contra nosotros dos, entre, entre mí, entre mi pastores y lo, pas- y lo tuyo, porque somos hermanos. E ora ei Abraham a bisa, Abraham a bisa Lot, Pa fabor, no laga tin pleitu entre abo i ami, ni entre mi wardadónan i bo wardadónan, pasobra Ai. ta ruman nos ta. Ahí le dijo que eran hermanos, pero escucha lo que dice aquí, en el siguiente. Wak ke ta bisa den siguiente. ¿No está toda la tierra delante de ti? Henter e tera no ta bo dilanti? Yo te, te ruego que te aparte de, de mí. Si fuere a la, a la mano izquierda, yo iré a la, a la de la derecha. Y si tú a la derecha, yo iré a la izquierda. Pa fabor, separá bo mes for di mi. Si ta pa man robes, ami lo bai na man drechi. I si ta pa man drechi, ami lo bai na man robes. Pero como él era un hombre que no estaba debajo de la palabra, Komo ta un hòmber ku no ta bou di palabra, él estaba debajo, él estaba de- de- detrás de Abraham e tabata tras di Abraham. y, y hubiera adquirido todas las bendiciones que tenía por Abraham. I el a haña tur lokual ku e tabatin, bendishonnan ku e tabatin pa medio di Abraham. Dijo, no, ya yo no necesito a Abraham, E ta bisa, No, ya mi no mester di Abraham. yo me voy. Mi ta bai. Le faltó sabiduría, A falta, el a falta sabiduria. porque desde ahí en adelante fue maldición. Paso for di einan padilanti e tabata maldishon. Claro, porque desobedeció. Paso el a desobedesé. Bendito eres, Señor. Oye lo que dice la palabra. Wak ke palabra En ta el bisa? 10. A dies. Y alzó Lot sus ojos, aleluya. Y alzó Lot sus ojos y vio toda la llanura del Jordán, que, que toda ella era de riesgo, de riego, como el huerto de Jehová. I, i Lot a hisa su kara i mira henter e vaye di Jordan, ku esaki tabatin hopi awa tur kaminda promé ku Señor. Gloria a Dios. Óyeme, como el huerto de, de Jehová. Manera e hòfi Oye, como con lo que comparó la tierra. Gloria a Dios. Wak kiko el a kompará e tera kuné. Y no, no tanto eso, que esa tierra en esa parte era tierra de maldición. E tera ei tabata tera di maldishon. Porque los hombres eran malditos los que habían allí. Pasobra e hòmbernan ku tabata einan tabata Y maldishoná. eran salido de la presencia de Jehová. Nan a sali for di e presensia di Jehová. Como la tierra de Egipto en la, en la, en la dire- dirección de Zoar, antes que destruyese Jehová a Sodoma y a Gomorra. Manera e tera di Egipto den direkshon di Zoar, promé ku Señor a destruí Sodoma i Gomora. Aquel hombre se le llenan los ojos. E hòmber su wowonan a yena. Dijo, ya yo he recibido mucha bendición. El a bisa, Mi a haña hopi bendishon. Y, y, en el, y en ese mismo momento, I den e mesun momento ei, desde que él miró aquella llanura, fe ora ku el a mira e vaye ei, se convirtió en maldición. el a bira maldishon. Porque estaba apartándose de la bendición. E tabata apartando su mes for di bendishon. Estaba apartándose del hombre que él, le era fiel a Jehová. Tabata apartando su mes for di e hòmber ku tabata fiel na Jehová. Y que era obediente delante de sus I ojos. ku tabata obediente dilanti su wowonan. Día tras día yo le digo, Señor, déjame agradarte. I kada dia mi ta bisa, Señor, laga mi agradá bo. Déjame obedecer tu palabra, Laga mi Jehová. obedesé bo palabra, Jehová. Déjame obedecer tu palabra, o ser Laga mi- obediente a tu Laga mi palabra. obedesé i ta obediente na bo palabra. Aquel hombre vio la llanura E hòmber aki a mira e vaye. y dijo, imagínate, si yo en esta, en, en esta montaña I el a bisa, imaginá bo ami den e montaña aki. tengo toda esta Mi bendición. tin tur e bendishon aki. Ya cuando yo me vaya en aquella llanura, Ora ku mi bai den e vaye ei. voy a ser multimillonario. Lo mi bai bira multimillonario. Eso fue su pensamiento. Esei tabata su pensamentu. Y aquel hombre se Ya. convirtió en maldición en aquel momento. E hòmber ei a bira maldishon den e momento ei. Nos relata la, la Biblia Beibel ta relatá. que después que él puso su tienda en la llanura, Despues ku el a pone su pia den e vaye. fue moviéndola, El a bai tiki tiki. moviéndola, Moviendo. moviéndola Moviendo. y la llevó hasta Sodoma. I el a yega te na Sodoma. Y mira lo que pasa. Wak kiko ta pasa. Después que aquel hombre lle- entra en Sodoma, Despues ku e hòmber drenta den Sodoma. llegan a Sodoma, E ta yega na Sodoma. se meten a Sodoma, El a drenta den Sodoma. se llevan cautivo a él y a su familia. Nan ta hiba e i su famia prezu. Allí viene el hombre de bendición, Einan e hòmber di bendishon ta bini. mi sobrino, Mi subrino. va y lo rescata. E ta bai reskat'é. Lo trae de nuevo E ta tres'é bèk. y sigue de cabezón. E ta sigui tòg kabes duru. No tiene la cabeza para pensar tan grande que la tenía. No tiene Yo cabeza. considero. Kabes pa pensa, di tan grandi ku e tabatin. Ese, ese tal vez le decían cabezón en aquel tiempo y no era como a mí, porque a mí me dicen cabezón, pero es por la cabeza grande que tengo. Gloria na Dios. Amèn. Y fue porque no pensaba. Pasobra e no tabata pensa. Porque cuando él venía de- del rescate, Ora e ta bin for di reskate. yo voy dándole cotorra a Abraham, como decimos ahora. Yo vengo dándole cotorra a Abraham. Me lo humillo, tío, mire, yo voy a ser, yo voy a ser el más sumiso que hay. Lo mi ta papia den mi tio su kabes. Bisando, Hasta, hasta que llegamos a la casa, a la tienda de Ora Abraham. ku nos yega kas na tènt di Abraham. Pero a aquel hombre le gustaban la ciudad, le gustó la ciudad. Pero e hòmber a gusta e stat. Aquel hombre ya se viera contaminado por completo. Ya el a wòrdu kontaminá kompletamente. Yo considero que cuando Abraham fue y lo rescató, Ta kere ora Abraham a bai reskat'é. ese es mi pensamiento. Esei ta mi pensamentu. No dijo media palabra hasta llegar a su casa. No a bisa niun palabra te ora el a yega kas. Pero si soy yo, Pero si ta ami. desde la hora que él me rescata, Fe ora ku e reskatá mi. me monto hasta en el, en el- en el- en el mismo burro o caballo que anda Abraham. Subi riba mesun kabai òf buriku Y le digo, no, de aquí no me apejo, papá. I bisa no, for di aki nan mi Me quedo contigo en este momento. Ta keda ku bo den e momento. Me aparté, M'a apartá. pero hoy me reconcilio contigo. Pero awe mi ta rekonsiliá Me voy contigo para la tienda allá arriba, Ta bai ku bo pa e tènt ei ariba. donde tú vives. Kaminda bo ta biba. Pero no, aquel hombre siguió dentro de la maldición. Pero no, el a sigui den maldishon. Aquel hombre no se, no se detuvo. E no a detené. Eso es lo que tenemos que pensar. Si vemos que nuestra vida va para atrás, somos desobedientes. Nos mester realisá. Ora nos bida ta bai atras, nos ta desobediente. Y nuestra vida para atrás, para atrás, para atrás. I nos bida ta bai pa atras, bai Y pa atras. seguimos desobediendo, desobedeciendo. Nos ta sigui desobedesé. Y no nos sometemos. Nos no ta someté. Y sigue nuestra vida para atrás. Nos bida ta sigui bai atras. Y no cambiamos. Nos no ta kambia. No cambiamos. Nos no ta kambia. No, empieza a obedecer. No, kuminsá obedesé. Empieza a cambiar. Kuminsá kambia. Y ven delante de tu líder. Bin dilanti bo lider. Y dile, Señor, de hoy en adelante Bis'é djawe padilanti. me someto Mi ta someté a su mandamiento, na bo mandamentu. a lo que usted diga, a lo que usted mande. Lokual ku bo manda. Cuando yo llegué a esta iglesia, Ora mi a yega na iglesia. yo le dije, corte donde tiene que cortar. Aleluya. Corte donde tiene que cortar, Kòrta kaminda mester kòrta. aunque duela. Aunke ta hasi doló. Porque duele cuando empiezan a quitarte lo malo que tú tienes. Pasobra ta hasi doló, ora nan kuminsá kita lokual ta malu for di bo. Duele mucho. Ta hasi hopi doló. Pero cuando quitan lo malo, Pero nan kita lokual ta malu, entonces empieza a curar. e ora ta kuminsá kura. Porque mientras lo malo esté ahí, Paso, tanten ku kos malu ta einan, no va a curar. e n' ta bai kura. Sigue dañado. Ta sigui daña. Pero cuando empiezan a quitar lo malo, Pero nan kuminsá kita lokual ku ta malu. entonces tú empiezas a someterte Pero bo ta kuminsá someté. y empieza a curar tu I corazón. bo kurason ta kuminsá kura. Todo lo que se han ido de tu iglesia, Tur lokual ku a bai, hendenan ku a bai for di iglesia y lo digo a boca llena, I mi ta bis'é ku boka yen. es porque no han querido someterse. Ta paso nan no ker a someté nan mes. No han querido obedecer. Nan no ker a obedesé. No han querido obedecer a la ley del, de, a, la, a, la, a, la, a la palabra de Dios, mejor dicho. Nan no ker a obedesé na palabra di Dios, mihó bisá. Porque si no obedecen al pastor, Paso si nan no obedesé pastor, no obedecen a la palabra. nan no ta obedesé palabra. Búscalo. Busk'é. Donde quiera que estén, en Bonaire o, o en otro país, Unda sea ku nan por ta. están peor. Nan ta pió. Pero muy peor. Pero mas pió. Oye, están hasta viejos. Nan ta hasta bieu. La vejez lo, lo, lo acabó. Biehes a kaba ku nan. Porque no se sometieron a la- al, al- al hombre de Dios. Paso nan no a someté na hòmber di Dios. No se van a someter nunca a, a Dios. Nan no ta bai someté nunka na Dios. Porque si tú no te sometes, somete a quien, a quien tú ves, a quien tú estás mirando, Paso si bo no someté na esun ku bo ta mirando, no te vas a someter a Dios. bo no ta bai someté na Dios. Pero cuando tampoco. tú empiezas a someterte Pero ora bo kuminsá someté bo mes, a este hombre que el Señor puso delante de ti, na e hòmber ku Dios a pone bo dilanti, tu vida empieza a cambiar. bo bida ta kuminsá kambia. Y cada vez que yo sentía que me hacía algo falta, yo le decía, corrija, Kada bia ku mi ta sinti ku algu falta mi, mi tabata kore bai. corrija, que todavía yo sé que estoy mal. Mi sa, mi ta koregí Y lokual lo ku mi digo. sa ku ta bon o malu. El di- el- cada vez que usted me, me corrija, te preocupes. Kada bia ku bo koregí mi, no Puede worry. ser en público, E por ta públiko. porque si me está corrigiendo en público, Paso si e ta korigiendo mi den públiko, es porque no acepté ta paso mi no a aseptá aparte. e korekshon apart. No, puede ser en público E por ta den públiko. y abajo mi cabeza. Mi ta baha mi Porque hay kabes. veces que tienen que hablarnos en público para nosotros reconocer. Paso tin biaha mester para papia ku nos den públiko pa nos por rekonosé. Para nosotros reconocer Pa nos por rekonosé que no que estamos en desobediencia. ku nos ta den desobedensia. Tenemos que tienen que, que, que soltarnos en público. Nan mester bis'é den públiko. Entonces ahí no duele. I einan e ta hasi nos doló. Ah, no tenía que hacer eso. Ah, no mester a hasi esei. Pero reconoce que tú estás mal. Pero rekonosé ku bo ta hasiendo Y malu. sométete y obedece. I someté i obedesé. Para que no se te corrija en público. Pa no mester koregí bo den públiko. Esa noche no duermen. E anochi nan no ta drumi. Pero no es pensando que van a venir y van a pedir perdón. Pero no ta paso nan ta pensa pa bini pidi pordon. No, es pensando que lo ofendieron. No, pensando paso nan a ofendé. El diablo sigue comiéndose la, comiéndole la mente. Diabel ta sigui kome nan mente. Sigue ahí, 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 ahí. Ta sigui einan, einan, einan. Porque si, si él lo hubiera reconocido que él estaba mal, Paso si Lot lo rekonosé ku e tabata malu. cuando lo, se lo llevaron, Ora ku nan a bai kuné. no tiene que salir corriendo después de aquella ciudad. E no mester a sali na kareda despues for di e stat ei. Por, mis, por, por el amor que el Señor le tenía a Abraham, Dor di e amor ku Dios tabatin Abraham, sacó a Lot de la ciudad el a saka Lot for di e stat. cuando él iba a destruir. Ora promé ku el a destruí. Oye, me lo sacó de aquella ciudad Él la por sacó. el amor que le tenía. Dor di e amor ku e tabatin pa Abraham, el a sak'é for di e stat. Porque le dijo, ¿cómo? Le dijo, dijo el Señor, ¿cómo voy a esconderle aquello a, a mi, a mi amigo? So, um, Señor a bisa, kon mi ta bai skonde esaki pa mi amigu? A mi amigo, ¿cómo lo voy a esconder? Kon mi ta bai skonde esaki pa mi Que voy a amigu? destruir aquella ciudad. Ku mi ta bai destruí Está tan stat. cerca de, de- de- de tu morada. Ta serka di su, su lugá di biba. Y ahí está su sobrino Lot. I su sobrino Lot tambe ta einan. Por el amor que le tenía Abraham, Dor di e amor ku e tabatin pa Abraham. sacó a, a Lot. El a saka Lot. Pero habemos muchas personas Nos ta mira hopi hende. que el Señor nos saca de la inmundicia, E Señor ta saka nan for di inmundisia. nos saca de aquel lodo cenagoso Ta saka nos for di lodo y cenagoso. nuestra mente sigue Nos allí. mente ketu bai ta einan. Iban corriendo Tabata bayendo koriendo. y la mente de la mujer de Lot E mente di e kasá di Lot. estaba en aquella ciudad Tabata den e stat. y se viró a mirar lo que hubiera dejado allí. El a en drei aquel wak lo lugar. kual ku el a laga den lugá. No te vires. No bira wak. Sigue delante. Sigui padilanti. Si el Señor te limpió, Si Señor a limpia bo, te sacó de aquel lodo el a saka bo for di lodo, y te está limpiando. e ta limpiando bo. No mire a ver lo que dejaste. No drei wak lokual ku b'a laga atras. Que lo que dejaste fue inmundicia. Lokual ku b'a laga atras ta inmundisia. Lo que dejaste allí en aquel lugar Lokual ku b'a laga fue atras. Inmundicia. Tabata inmundisia. No te vire. No drai wak. No, no deje tu mente en aquel lugar donde el Señor te sacó. No laga bo mente den lugá kaminda Dios a saka bo for di Y dje. hasta en secreto que te revele la mente. Gloria na Dios. Asta den sekreto si e revelá na bo mente. Que venga aquello, Ku e kos ei bin na bo mente. Repréndelo. Reprendé. No es una ni dos veces que yo reprendo cosas que me vienen a la mente. No ta un ni dos bia ku mi ta reprendé kosnan ku ta bin na mi Porque mente. yo me miro de arriba abajo. Pasobra mi ta mira mi mes di abou te ariba. Y después que yo estoy tan limpio así, tan Despues ku mi ta bonito, asina limpi i bunita. tú me vas a venir a engañar de nuevo. Bo ta bai gaña mi atrobe. Yo te reprendo, Mi ta Satanás. reprendé bo, Satanas. Yo lo digo así mismo. Asina mes mi ta bis'é. Ya yo no tengo triste amaneceres. Ya mi no tin maintanan tristu. No, son momentos de alegría. Ta momentonan di alegria. Mira como te dije que yo casi no duermo cuando mi esposa no está aquí. Kaba mi bisa ku mi no ta ni drumi ora mi kasá no ta aki. Pero no tengo resaca. Pero mi no tin mi no no. ta waya, mi no ta wayaba. No tengo dolor de cabeza. No tin doló di kabes. No me recuerdo de aquello por No más que quieran. No kòrda over esei ni si mi ke. Y lo digo bien claro I mi ta bis'é bon kla. a la persona que quiere recordármelo E también. personanan ku ta bin ku ke bin kòrda Todo aquello lo tengo como basura y inmundicia, lo que yo dejé allá. Tur lokual ku m'a laga atras mi tin komo basura inmundisia. No miro para atrás de nuevo. No ta drai wak patras mas. Porque no tengo triste amaneceres. Pasobra mi no tin maintanan tristu mas. Son amaneceres de alegría. Maintanan di alegria. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Discúlpame, hermana Wendy. Amèn. Es así, mis hermanos. Ta asina ta, mi rumannan. Ya todo eso pasó. Tur e kosnan a pasa kaba. Sométete Someté bo mes a la na obediencia. obedensia. Sométete a la obediencia. Someté bo mes na obedensia. Entonces, el 11. 11. Voy a terminar con esta. Mi ta bai kaba ku esaki. Porque ya se nos hizo un poquito tarde. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Entonces Lot escogió para sí toda la llanura del Jordán y se fue Lot hacia el oriente y se apartó el uno del otro. P'esei Lot a skohe pa su mes henter e vaye di Jordan i Lot a biaha bai pariba. Se apartaron uno del otro. Nan a apartá for di otro. Cuando tú te apartas Ora ku bo apartá de personas for di personanan que te hacen daño, ku ta hasi bo daño, de personas que no son de bendición para ti, ku personanan ku no ta di bendishon pa todo cambia. Tur kos ta kambia. Si tú sigues leyendo, Si bo sigui lesa, tú te das cuenta bo lo ripará que ahí todo cambió para Abraham. ku einan tur kos a kambia pa Abraham. Entonces empezó de nuevo todo como el Señor le habló. I ora tur kos a kuminsá for di nobo, manera Señor a papia kuné. No busque, búscalo para bendición a aquella persona. Y cuando tú lo busques, dale la palabra. Ora bo buska e persona, busk'é pa dun'é palabra. Si no se quiere reconciliar con el Señor, Si no ke rekonsiliá ku Señor, suéltalo. lag'é los. Hay personas aquí en Bonaire Tin persona aki na Boneiru, que yo me iba atrás de ellos Mi ta biba tras di nan. a darle la palabra de Dios. Dunando nan e palabra di Dios. Le daba la palabra de Dios. Ta duna nan e palabra di Dios. Hay veces que venían aquí, Tin bia ku nan tabata bin. se reconciliaban con el Señor, Nan ta rekonsiliá ku Señor. pero cuando querían algo de ti, Pero ora nan ke algu di bo. cuando querían algo de mí, Ora nan ke algu di bo. cuando querían algo de nosotros. Ora nan ke algu di nos. Pero de que conseguían aquello, Pero ora nan haña lokual ku nan ke. se iban. Nan ta bai bèk. No, aquella persona, dale la palabra. Gloria na Dios. Ora bo haña e persona dun'é palabra. Y si tú ves que quiere de nuevo venir, aprovecharse de lo tuyo, I si bo mira ku e ke bin probechá trobe lokual bo tin. quítalo de tu presencia. Kit'é for di bo presensia. Dile la verdad. Bis'é bèrdat. Como fue uno donde mí hace unos días atrás. Manera un par di dia atras un a bin Y le dije, no, papá, M'a bis'é no. usted lo que tiene que reconciliarse con el Lo Señor. kual bo mester hasi ta rekonsiliá. ku Señor. Reconcíliate con Dios. Rekonsiliá ku Dios. Y después ven donde mí. Despues bin serka. Porque tú sabes el camino. Ahora, si tú quieres hacer la oración de reconciliación, yo la hago contigo Si ahora bo ke mismo. hasi orashon di rekonsiliashon, mi ta hasié ku bo. Pero no venga a traerme maldición a mi Pero casa. no bin trese maldishon na mi kas. Porque lo que yo tengo Paso di loke ku mi tin. es porque yo estoy buscando de Dios. Paso mi ta buskando di Dios. Y cada día quiero seguir buscando del Kada dia mi Señor. ke sigui buska di Dios. Así que aquellas personas que quieran venir de nuevo, después que se fueron de ti, Pues e personanan ku a kita bai fo'i bo, despues ku nan ke bin bèk. Que vengan a reconciliarse con Dios. Laga nan bin rekonsiliá ku Dios. Es a que vengan a reconciliarse con Dios. Gloria na Dios. Que vengan a reconciliarse Laga con nan bin Dios. rekonsiliá ku Dios. Si no, ciérrale tu casa, que no hay Si- problema. Si no, laga nan bai fo'i bo kas. Ciérrale tu casa. Sera bo kas Sácalo de la puerta. Sak'é. Yo lo boto de mi casa. Mi ta saka nan for di mi kas. Yo lo saco de mi corral. Mi ta saka nan for di mi kurá. ¿Por qué? Porque no son de bendición para mí. Dikon? Pasobra nan no ta di bendishon pa mi. Yo estoy obedeciendo a la palabra de Dios. Ami ta obedesiendo e palabra di Dios. Porque yo no voy a estar al lado de una persona que sea de maldición delante de los ojos Pasobra del lo mi no Señor. ta bai di ma- huntu ku un persona ku ta den mal- maldishon den bista di Señor. No. Si se apartó que, que a Dios, que, lo- que Dios que lo lleve bien por ahí. Si el a apartá, Dios bai bon kuné. E bai bon Porque kuné. Dios no se aparta de él. Él se apartó de Dios. No ta Dios a apartá for di dje, pero ta e a apartá for di Dios. Y yo sigo buscando de Dios. I ami ta sigui buska di Yo Dios. sigo buscando de Ta Dios. sigui buska di Dios. Porque yo quiero ser como aquel hombre que, se, que agarró aquella barca. So mi ke ta manera e hòmber ku a kue e boto. Cuando el Señor le dijo, Ora Señor a bis'é, apártame un poquito de la orilla. Hala for un tiki for di kantu. Aquel hombre no estaba esperando nada. E hòmber no tabata warda, Pero esperando después vino nada. la bendición, gloria a Dios. Despues Vamos a ponernos de pie, mis bendishon. hermanos. Gloria a Dios. Vino la bendición después. E bendishon a bin pa despues. Y si tú atiendes a la voz del Señor, I si bo atendé na e bos di Señor, la bendición viene. e bendishon ta bini. El Señor no se queda con la bendición. Señor no ta keda ku e bendishon. Sigue fiel a los caminos de Dios. Sigui fiel na kamindanan di Señor. Sigue delante. Sigui padilanti. Sigue siendo Sigui ta una persona obediente. un persona obediente. Sigue obedeciendo al Señor. Sigui obedesé Señor. No importa lo que tú estés pasando. No ta importá kiko bo ta pasando. Sigue obedeciendo al Señor. Sigui obedesé Señor. Porque qué le dijeron a, a- Se me fue. Aquel siervo estuvo enfermo. E sirbidó ku tabata malu. Perdió todo. El a pèrdè tur kos. Perdió hasta sus hijos. Job. Perdió hasta sus hijos. El a pèrdè asta su yunan. Y los amigos que vinieron a consolarlo I amigunan ku a bin konsol'é. duraron días sin hablarle, Nan a dura dianan sin papia kuné. pero fueron después palabras de tormento. Pero despues nan a hiba palabra di tormento. Y tuvieron que reconciliarse con Dios. I nan mester a rekonsiliá ku Dios. No, no registra que el Señor curó a los y lo limpió para orar por ellos. No ta bisa ku Dios a kura Lot despues pa hasi orashon ku nan. No, tuvieron que recibir la mano de Lot. No, nan mester haña e man di Lot. Así podría como estaba. Asina putrí manera e tabata. Para ellos poder recibir a Dios. Pa nan por a risibí Dios. Reconciliarse con el Señor. Rekonsiliá ku Señor. Díganle a los que ore por ustedes. Bisa esun ku ta hasi orashon pa bo. Si no, de aquí no se van muertos nada más. Gloria a Dios. Si no se van muertos de aquí. Si no, nan ta bai morto for di aki. Van derecho al infierno. Nan ta bai fièrnu. Porque a mi siervo que estaba ahí tirado, Pasobra mi sirbidó ku ta einan tirá. que estaba pasando por una prueba, Ku ta pasando dor di un prueba. ustedes le hicieron de palabra de tormento. Boso a bira palabra di tormento p'e. Aunque sea palabra de tormento que te lleguen a tu mente. Aunke ta palabra di tormento ku nan trese na bo Y tú mente. estás pasando por una situación difícil. I bo ta pasando un situashon difísil. Sigue siendo fiel al Señor. Sigui ta fiel na Señor. Sigue obedeciendo a la palabra de Sigui Dios. obedesé e palabra di Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Ser obediente a la palabra de Dios. Ta obediente na e palabra di Dios. No deje de ser obediente. No stòp di ta obediente. Porque el desobediente Pasobra esun ku ta desobediente. es, es de maldición. Ta di maldishon. Sigue siendo de bendición Sigui ta di bendishon. delante de los ojos del Señor. Dilanti wowonan di Levanta Señor. tus manos ahí donde está. Alsa bo mannan einan kaminda bo ta. Y dile, Señor, yo quiero seguir siendo I obediente. bisa Señor, mi ke sigui ta obediente. Si hay en algo que no te soy obediente, Si Padre, tin algu kaminda mi no ta den obediente. cámbiame en este momento. Kambia mi den e momento Oh aki. Padre, bendito tú eres, Señor. Tuyas son las gloria y la honra, Jehová. Alabansa, Señor. Gloria a Dios. Oh Padre Santo, bendito tú eres, Señor mío. Tú eres digno de alabanza, Jehová. Manahuel. Es grande. Fidelidad incomparable. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Nos ta aprovecha tambe pa saluda tur e personanan ku ta den sintonia awe mainta. Kualke parti di mundu kaminda ku bo por ta, bo ta den sintonia i bo no a manda bo nòmber, Dios bendishoná bo rikamente. Nos ta saluda for di Haiti, Michelle Obed, for di San Martin, nos ruman Anusha Anthony. For di Cúcuta, Colombia, nos tin den sintonia. Tenemos a Elnita Carrero de Cúcuta, Colombia. Thais Menshey for di Hulanda. Veronica Samayoa allá en Australia, Dios le bendiga ricamente. Y Francis Menshey aki na Boneiru. Francis Marchena aki na Boneiru. Y nos tin Estercita. No ta bisa di unda ta, pero Dios bendiciona bo ricamente, Estercita. Kaminda sea ku bo por ta. Nos tin petishon di orashon di Stephanie. Stephanie ta pidi orashon pa Gerald Martinez. Pa Dios dun'é forsa, pasobra nan ta bai kita su baby for di mashin awe mainta djesunor. I ta un sla hopi duru pa nan. Ta pidi orashon pa Dios hasi e obra, hasi milager. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Vamos a orar antes de nada. Vamos a orar porque son, las Gloria a Dios. son las 11 y iban, a esta hora iban a quitar el, el niño del de, de la máquina. Así que levanta tu mano Gloria y a clama Dios. al Señor por aquel bebé. Oh Padre Santo, Gloria a Padre Dios, bueno, aleluya. bendito tú eres. Sí, Tuya Señor. son la gloria y la honra, Señor. Honor y gloria, Señor. Padre mío, que sea tu voluntad, Jehová. sea tu voluntad, Pero no Señor. dejes de pasar tus manos. No stop di pasa bo man. Señor, pasa tus manos. Pasa bo man, Señor. En aquel momento, Padre, que Un vayan a momento. desconectar a aquel niño, Padre Santo. Gloria a Dios. Que sea tú glorificándote de una manera especial. Sea abo glorificando di manera Que espesial. sea tú, Señor, tomando el dominio y el control, Abo tumando Jehová. dominio i kontròl, Tú eres el Jehová. médico por excelencia, Abo ta e dòkter por Padre. ekselensia, Señor. Oh, Padre Santo, Padre Oh, bueno. gloria a Dios. Bendito tú eres, Señor. Oh, Padre, aleluya. Glorifícate, Jehová. Sí, Señor, aleluya. Glorifícate, Señor. Glorifiká bo mes, Señor. En el nombre de En Jesús. nòmber di Hesus. Amén. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Fidelidad incomparable, nadie como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad, grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Alsa bo man awe mainta mi rumannan. Alsa, bo- alsa tu mano Yama esta Dios mañana. danki pa su palabra den e momento. Dele gracias aki. a Dios por su palabra en estos Nos Dios ta momentos. presioso. Nuestro Dios es Nos Dios precioso. ta maravioso. Nuestro Dios es Nos Dios maravilloso. konosé nos kurason. Dios conoce nuestros E konosé corazones. nos pensamentunan. Él conoce nuestros Un pensamientos. biaha mas, Dios su palabra a sali awe mainta. Una vez más salió la palabra de Dios Para en esta rekordá mañana. kada un di nos. Para recordar a cada uno de Nos nosotros. ku ta aki den awe mainta. Nosotros que estamos aquí en esta Esnan mañana. ku ta sintonisá tambe awe mainta. Y los que están en sintonía también en esta Dios, mañana. Dios a bolbe rekordá nos atrobe. Dios nos volvió a recordar otra vez Riba obedensia. sobre la obediencia. Obedensia ta trese bendishon. La obediencia trae Si bo bendiciones. ta bendi, bendishoná. Si porque si quieres ser Si bendecido, bo ke wòrdu bendishoná. si quieres ser bendecido, Obedesé Dios i su palabra. obedece a Dios y a su palabra. I obedesé Dios i esunnan ku El a pone dilanti di obra di Dios. Obedece a Dios y a los que puso ante la obra de Dios. Yama Dios danki awe mainta. Dele gracias a Dios en esta mañana. Danki. Danki pa bo palabra awe mainta, Señor. Gracias por tu palabra en esta mañana, Danki pa bo palabra Señor. precioso, Dios Gracias por tu mío. palabra precioso, Oh, Señor. Dios Todopoderoso, danki un biaha mas. Dios mi Rey. Todopoderoso, gracias, Señor. Prospera bo palabra, Jehová. Prospera tu palabra, Den kada Señor. corazón, Padre Santo. En cada corazón, Padre Danki, Santo. Señor, mi Rey. Gracias, Señor, mi Danki, Rey. mi Dios. Gracias, mi Dios. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Y amén. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? Y na su nomber. Y a su nombre. Kuantu a risibí awe mainta? ¿Cuántos han recibido en esta mañana? Amèn. Mi rumannan por sinta un ratu. Los Amèn. hermanos se pueden sentar. Alabansa na Jesús. Nos Dios ta presioso. Nos Dios ta maravioso. Nuestro Dios es Amèn. precioso y maravilloso. Gloria na Jesús. Mi ta bai lesa e órden i nos ta yama ayó. Amèn. Na kada persona ku tabata sintonisá awe mainta. Despedimos de cada uno que estaba en sintonía en esta mañana. Dios bendishoná boso rikamente. Dios le bendiga ricamente. Nos ke invitá for di awor aki Les queremos invitarlo desde ahora pa e servisio awe nochi, para el servicio de esta tarde 6 or. a Amèn. las 6. Gloria na Jesús. Bendishon. Bendición. Mi ta bai lesa e órden. Amo, mi amigo, y un gente por ocupar el lugar. Un día madunamo en mi corazón, pavo por dirigir. Riba un dia espesial. Nunka mi por lubidá kon b'a yega na mi bida i pa transformá mi bida di un bida di doló pa un bida di